Fundur er settur í borgarstjórn Reykjavíkur, þriðjudaginn 3. maí 2016 og við göngum til fyrsta liðar á dagskrá sem er fyrri umræðu um ársreikning Reykjavíkurborgar. Hér er oddvita umræðu að ræða þar sem við höfum óbundin ræðutíma samkvæmt samkomulagi. Fyrstur tekur til máls, háttvirtur borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn. Ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2015 liggur nú fyrir. Hann var lagður fram í borgarráði 14. apríl fullbúinn til endurskoðunar og var vísað til fyrri umræðu í borgarstjórn sem fram fyrir dag, síðastliðin 15. dag. En síðar umræða og afgreiðsla ársreiknings fer fram 10. maí næstkomandi. Ársreikningur Reykjavíkurborgar er býstna mikill vöxtum, enda samstæðan víðfeðm. Hann er settur fram á samt fylgigögnum í þremur hlutum. Fyrsti hluti er ársreikningur A hluta og samantekið uppgjör samstæðunar A og B hluta. Annar hluti inniheldur þrjá sjóði A hluta borgarsjóðs. Það er að segja aðalsjóð og eignasjóð og bílastæðasjóð og málaflokka yfirleitt aðalsjóðs til frekari glöggunar. Þriðji hlutin fylgigögn er einungis í rafrænu gagnasafni og inniheldur ársreikninga B hluta fyrirtækja, en það eru þau fyrirtæki sem eru af hálfu eða meira í eigu borgarinnar. Veki sérstaka athygli borgarstjórnar á því að þarna hafa best við ársreikningar aflvaka og jörundar sem að koma ekki til endurskoðunar, en eins og fram kemur í skýrslu endurskoðunda hefur það ekki tilendi áhrif þar sem að annars vegar að ræða í raun tómt félag og hins vegar félag sem að eignir hafa verið seldar út úr, en ársreikningar eru engar síður í þessu B-hluta yfirliti núna. Ársreikningum fylgir skýrsla fjármálaskrifstofu með nánari skýringum og niðurstöðum rekstra efnahags og sjóðstreymis og beini því til borgar fulltrúa að kynna sér hana sérstaklega. Þá hafa verið lagðar fram skýrsla endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar, endurskoðunarskýrsla ytri endurskoðenda KPMG, en í fyrstu var rætt að hún er lögð fram í trúnaði, en eftir umfjöldun endurskoðunarnefnda var ákveðið að birta hana hér á fundinum. En hana fengu borgarfulltrúar á fundi borgarráðs. Nú þá er skýrsla um nýframkvæmdur á árinu 2015 eins og hefbundið er að leggja fram með ársreikningi. Ég mæli eindregið með því að borgarfulltrúar kynni sér þessi gögn vel, en að gerð og frágangi ársreiknings A-hluta og samstæða á B-hluta kom einkum starfsmenn fjármálaskrifstofu en líka starfsmenn skrifstofu eign og atvinnuþróunar og fagsviða borgarinnar. Það er fjölmennur hópur sem kemur að reglulegum uppgjörum og fjölmennur hópur sem kemur að ársreikningi, þá hafa endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar. Ytri endurskoðendur frá KPMG og innri endurskoðandi fylgst náið með vinnslunni. Uppgjör eða ársreikningur samstæðunar í heild er að þýleiti frábrugðin því sem hér var áður þegar mismunandi endurskoðendur voru með mismunandi bílhlutafyrirtæki. En að frumkvæða endurskoðunarnefndar að þá var þetta boðið út í heild og hefur það dregið úr að mínu viti tvíverknaði, einfaldað þetta og vonandi verið niðurstaðan vandari fyrir vikið. Uppgjörið og uppgjörsvinnan á samt skýrslu fjármálaskrifstofu hafa verið kynnt endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar og hefur okkur verið styrkur af yfirferð hennar yfir málið á öllum stigum, en ég vil nota tækifæri að færa öllum þessum aðilum. Bestu þakki fyrir velunnið verk í þágu borgarinnar. Það er mikilvægt fyrir okkur sem stjórnendur borgarinnar hafa glöggt yfirlit yfir fjármálin, þróun þeirra og uppgjör í árslok. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það væri óðsmannsæði þrátt fyrir ótakmarkaðan ræðutíma að fara yfir allar tölur sem eru í ársreikningum eða hvað þá fylgigögnum með ársreikningir ekki okkur borgar. Hér úr ræðustóli, en ég ætla venju samkvæmt að fara yfir lykilþætti og uppgjör málaflokkana. Rekstra niðurstaða samstæða Reykjavíkurborgar á B-hluta var neikvæð 4.980 milljónu króna, tæpa 5 milljarða. Þessi niðurstaða er talsveit verri en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun ársins.
og sem kunnutt má rekja helstu ástæðar hallans til 14,6 milljarða hækkunar lífeyrisskuldbindingar A-hluta hjá lífeyrissjóði starfsmanna Reykjavíkurborgar vegna launaþróunar opinberra starfsmanna og breyttra forsenda lífslíkur. Hins vegar má rekja hallan til fjármagnsliða Orkuveitu Reykjavíkur, einkum til gjaldfærslu afleiða vegna lækkandi álvers á árinu, en þetta um 10,8 milljarða króna. Og átt að glöggir hlustendur sé á því að samtalsrétt 25 milljarðar, þannig að niðurstaðan upp á 5 milljarða helgast af þessu og gott betur. Ef við horfum eitt ár aftur í tímann, þá sjáum við að niðurstaða samstæða Reykjavíkurborgar fyrir 2014 var jákvæð 11 milljarða. Og munurinn á milli þessara ára, ef horft framhjá matsbreytingum fjárfestingareigna í ársuppgjörum, er 15,7 milljarðum verri. Þar af eru 12 milljarðar sem sagt munur á lífeyrisskuldbindingum. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnslið var jákvæð 4,6 milljarða króna sem aftur er 12,6 milljörðum lakari niðurstaða en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. En upprunnin er í raun í A-hlutanum því að niðurstaðan þar er 13 milljörðum lakari en áætla var aðalega vegna hækkunar á lífeyrisskuldbindingunni. Uppsöfnu rekstrarniðurstaða samstæður Reykjavíkurborgar án Orkuveitunar var neikvæð 824 milljónum króna fyrir árin 2013 til 2015. Og aftur það gjaldfæsta lífeyrisskuldbindingarinnar sem að ræður úrslitum í þessu. Nú skuldaviðmið samstæðunar án Orkuveitunar er 97% en var 92% árið áður. Skuldaregla sveitarstjórnarlaga gerir ráð fyrir að hlutfallið sé innan 150% af tekjum og skuldaviðmið ársins 2015 vel innan þeirra marka. En þarna sér stað hinna miklu hækkunar lífeyrisskuldbindinga upp á 12,4 milljarða umfram áætlun. Þannig að það styttir raun út niðurgreiðslu langtímalána upp á 16,1 milljarð sem var enga síðu staðreynd. Það hefur spurt í umræðunni hvort að það eru tekin lán fyrir þessum lífeyrisskuldbindingum. Svo eru raun ekki, þetta er skuldbinding sem færð, sem eru raun niðurfærsla þá á eigið fé, en ekki bein lán tekin fyrir því, þó að þetta sé fært sem skuldbinding í bókhaldið, enda kemur þetta til greiðslu á lengri tíma. Hins vegar er það þannig að borgin þarf að eiga fyrir þessari skuldbindingu og þessum er þetta fært svona og það er skynsamlegt til bæði skemmri og lengri tíma til þess að horfast í augu við það. Og það sem fært í bækur borgarinnar er raun mismunurinn á lífeyrisskuldbindingunni sem er að nálgast í heildsinn upp undir 100 milljarða og eigna lífeyrissjóðsins sem er yfir 60 milljarðar. Það er mismunin þarna sem er færður sem skuldbinding í bækurnar og þetta er gert svona þegar að til dæmis sést að til lengri tíma að þá hækka lífeyrisskuldbindingin vegna kjarasamninga og lífaldurs og hvort tveggja fer saman í ársreikningi ársins. Nú veltu fyrir samstæðuna frá rekstri var 31,1 milljarður eða 4,9 milljörðum herra en 2014 og reyndist 22% að tekjum eða við 20% árið 2014. Veltu fyrir að fara rekstir í samstæðunar er því áfram sterkt. Fórseti ágætu borgarfulltrúar ef við horfum á A-hlutan sem sumir kallaði inn eiginlega borgarrekstur. Það er sem ekki fyrirtækin, þá var rekstrarniðust að A-hluta neikvæð 13,6 milljarða króna en áætlun gerir ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan yrði neikvæð 622 milljónu króna. Niðurstaðan er því 13 milljörðum lakar en gert var ráð fyrir. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði var neikvæð 12,8 milljarða króna en áætlun gerir ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan yrði jákvæð 182 milljónu króna.
Niðurstaðan fyrir fjármagnsliði var því 13 milljörðum króna lakar en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun og eins og nærri má geta má þetta aðallega rekja til hækkunar á gjaldfærslu vegna lífeyrisskuldbindinga sem var 14,6 milljörðum króna eða 12,3 milljörðum króna yfir áætlun. Helstu niðurstöður í rekstri aðhluta voru þessar, eins og áður sagði var rekstra niðurstaða neikvæð 13,6 milljarðar króna en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að hún erði neikvæð 622 milljónir króna. Rekstra tekjur námu 91 milljarði króna voru 1,7% yfir áætlun eða 1,5 milljarði. Skatttekjur námu 69 milljónum króna rúmum og voru 600 milljónum umfram áætlun eða 0,9%. Þar af voru nettó útsvarstekjur tæpir 56 milljarðar sem er 500 milljónum króna yfir áætlun eða 0,9%. Nettótekjur af fasteignagjöldum voru 13,4 milljarðar króna sem er 86 milljónum króna yfir áætlun eða 0,7%. Rekstragjöld A-hluta án afskrifta voru 99,7 milljarðar sem var 14,5 milljarða yfir áætlun. Launakostnaði var 1 milljarð yfir áætlun en gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinganna vó þungt eða 14,6 milljarða króna sem eins og áður segir var 12,3 milljörðum yfir áætlun vegna kjarasamninga og breytinga á lengri meðalævi og lækkunar á dánartíðni. Þannig að rekstrakostnaður nam 36 milljónum króna tæpum sem var milljarði yfir áætlun. Rekstraniðurstaða fyrir fjármagnsliði var neikvæð 12,8 milljarða króna en áætlun gerir ráð fyrir 182 og 2 milljónum króna jákvæðri niðurstöðu. Og niðurstaðan fyrir fjármagnsliði því 13 milljónum lakar en áætlun gerir ráð fyrir og aftur er það hækkun lífeyrisskuldbindingar sem ræður þar mest og má segja að þegar við rekjum allar þessar niðurstöðutölu þá séum við svolítið að segja sömu söguna bara með mismunandi orðum það lífeyrisskuldbindingin sem ræður lang mest niðurstöðutölurnar. Fjármagnsgjöld af frádregnum fjármagnstekjum voru 775 milljónum króna eða 30 milljónum krónum lægri en áætlun gerir ráð fyrir. Markaðsaðstofa voru betri en áætlun gerir ráð fyrir, bæði vegna betri ávöxtun á skuldabréfamarkað og lægri verðbólgu. Lántaka ársins fór fram á fyrsta ársfjórðungi sem þýðir að vaxtagjöld vegna lántöku vera hærri en áætlun gerir ráð fyrir. Heildareignir alhluta voru 154,5 milljarðar, þar voru fasta fjármunir 136,8 milljarðar og veltu fjármunir 17,6 milljarðar. Skuldur og skuldbindingar að hluta voru í árslok 80,7 milljarðar, þar að námi langtíma skuldir 27,7 milljörðum, leiguskuldbindingar 12,1 milljarði og lífeyrisskuldbinding 25,9 milljörðum sem í árslok var 13,4 milljarðar. Og eins og áður getur þá virðist þetta vera mikið stökk en í báðum tilvikum er verið að draga í raun heildar eignir lífeyrissjóðsins frá heildar skuldbindingunni og rétt að undirstrika það að langtímaskuldir við lánaða bankastofnanir eða í formi skuldabréfa eru sem 27,7 milljarðar af þessum 80,7. Leiguskuldbindingar og lífeyrisskuldbindingar koma sannarlega til greiðslu en bera ekki en eru aðeins annars eðlis en reglur færslu ársreiknings hafa undanfarnar árum verið hertar þannig að þessar skuldbindingar eru dregnar fram og það er vel vegna þess að þá verða ársreikningar betur sambærilegir við önnur sveitarfélög og út af fyrir sig atvinnulífið en ekki ennþá nægilega samanburðhæft við reikningsskil ríkisins þar sem að lífeyrisskuldbindingar eru til dæmis færðar að mjög litlu leyti og
en þar kann að verða breyting á með nýjum lögum opinber fjármál. Þannig að við eigum þá von á því að ríkisreikningur færist nær reikningum sveitarfélaga og fyrirtækja á landinu og ég held að það sé prýðilegt. Nú, skuldbindingar utan efnahags námum 170 milljónum króna meða við 179 milljarða króna í árslok 2014. Eigið fyrir aðhlutana 73,8 milljónum króna í árslok en voru 87,6 milljarðar í árslok 2014. Veltu fyrir frá rekstri 5,2 milljarðar sem var á pari við fjárhagsáætlun. Þetta ögn hærra en 2014 þegar veltu fyrir frá rekstri var 4,5 milljarðar sem endurspeglar sterkari grunnrekstur, hann fyrir batnandi og styrkist milli ára en þarna viljum við þá sjá ennþá betri árangur á næsta árum. Handbært fyrir frá rekstri var undir áætlun 2,7 milljarðar en áætlun gerir á fyrir 3,4 milljarðum. Nú fjárfestingar aðhluta í varanlegu rekstrarfjármunum námu 9,5 milljónum króna þegar tillitið tekið til tekna gatnagerðargjöldun námu upp á 2,2 milljarða reyndist netto fjárfesting 7 milljarða króna. Handbært fé aðhluta voru 5,6 milljarða króna og lækkaðum 2,4 milljarða á milli ára. Ef við horfum að þess á rekstur aðalsjóðs sem er almenni rekstur fagsviða að þá erum við raun öðrum þræði að reykja sömu tölur og varandi niðurstaða aðhlutans. Það er að segja neikvæða niðurstaðu 18,3 milljarða en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir neikvæðri niðurstaðu upp á 5,9 og niðurstaðan 12,4 milljörðum lakari sem skýrist að lífeyri skuldbindingum. Rekstra niðurstaða fyrir fjármagnsliði var neikvæð 22 milljarða sem var 11,7 milljörðum verri en áætlað var. Rekstra tekjur voru 92,2 milljarðar eða 1,9 milljörðum umfram áætlun. Skatttekjur voru 70,8 milljarðar eða 630 milljónum króna umfram áætlun og tekjur frá jöfnunarsjóði voru 6,2 milljarðar og voru 214 milljónum króna yfir áætlun. Þjónustekjur og aðra tekjur voru 15,1 milljarður og voru 1,1 milljarði yfir áætlun sem á einhver rekja til þess að skóla og frístundasvið sem var 431 milljón króna yfir áætlun, aðalega hjá grunnskóla hlutanum, íþrótt og tómstundavið svið var 267 milljón króna yfir áætlun í tekjum, einhver vegna herri tekna af sundlegum og skíðasvæðum. Rekstrakostnaður samtals nam 114,7 milljón króna eða 13,6 milljónum yfir áætlun. Gjaldfærsla lífeyris skuldbindingar skýrir það. Launakostnaður var 47,3 milljarðar sem var 1 milljarði yfir áætlun sem jafngildi 2,3%. Gjaldfærsla lífeyrisskuldbindingarinnar var eins og áður segir 14,6 milljarðar eða 12,3 milljörðum yfir áætlun. En að rekstrakostnaður var 52,8 milljarðar sem var 284 milljónum yfir áætlun. Og eignasjóður á að annast rekstur á mannvirkjum og opnum svæðum borgarinn og leigir fagsviðum hennar. Rekstraniðurstaða eignasjóðs var jákvæð 4,4 milljarða króna en áætlun gerir ráð fyrir jákvæðri aðkomu upp á 5,2 milljarða. Frávik frá áætlun var því 0,8 milljarðar króna. Helstu skýringar og lakari afkomu eru að leigutekju voru 580 milljónu króna undir áætlun og sala fasteigna og byggingarréttar 552 milljónum króna undir áætlun. Rekstraniðurstaða fyrir fjármagnskostnað var 1,5 milljörðum verri en áætlun ársins gerði ráð fyrir. Rekstratekjur eignasjóðs námu 21,5 milljörðum sem var 437 milljónum króna undir áætlun 2%. Leigutekjur voru 580 milljónum króna undir áætlun sem skýrist einkum vegna lægri verðbólgu en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun. Aðra tekjur voru 143 milljónum króna yfir áætlun. Þar voru stærstu frávikin í sölu fasteigna og byggingarréttar sem var 552 milljónum króna undir áætlun eins og áður segir
en á móti koma aukna tekjur vegna rekstur skattna sem voru 491 milljón króna yfir áætlun vegna einhver vegna snjóþyngsla á fyrir hluta ársins. Tekjur af þjónustu og verkefnum unnum fyrir vegagerðina voru yfir áætlun. Launakostnaður eignasjóðs nam tæpum 1,6 milljörðum og var 23 milljónum króna umfram fjárheimildir eða 1,5%. Þar voru 11 milljónum króna vegna áfalla eins og orlof, 7 milljónum króna vegna kostnaður eða vegna kjarasamninga. Annar rekstrakostnaður eignasjóðs var 6,4 milljarðar sem var 991 milljón króna yfir fjárheimildum. Þar af var skrifstofa eigna og atvinnuþróunar 247 milljónum króna yfir fjárheimildum og umhverfis og skipulagssvið 774 milljónum króna yfir fjárheimildum. Nettó fjármagnsgjöld voru tæpir 5,1 milljarður króna og 713 milljónum króna undir áætlun. Helstu ástæður lægri fjármagnsgjalda má rekja til lægri verðbólgu en hún var 850 milljónum króna undir áætlun en á móti koma lántaka ársins var heldur fyrra árun en áætlað hafði verið og var vaxtakostnaði nokkuð hærra af þeim sökum. Bílastæðasjóður ekur bílastæðu og bílastæðahús í borginni. Bílastæðasjóður fer jafnframt með eftirlit með bifreiðastöðum í því skyni að greiða fyrir umferð gangandi eftir sem akandi vegfarenda. Rekstra niðurstaða bílastæðasjóðs var jákvæð 238 milljónum króna sem var 144 milljónum króna betri niðurstaða en áætlun gerir ráð fyrir. Rekstra tekjur bílastæðasjóðs náu milljarði og 20 milljónum betur sem var 169 milljónum króna yfir áætlun eða 20%. Rekstra tekjur jukust 18% frá fyrra ári. Tekjur vegna stöðu og meðamæla jukust 8% og tekjur í bílastæðahúsum 43,7%. Sem skýra má með aukinni notkun skammtímagesta sem á að gjaldskrá hækkuðu 1. apríl 2015. Tekjur vegna stöðubrota hækkuðu 62,3% og tekjur vegna aukustöðugjalda hækkuðu 2,6%. Launakostnaður bílastæðasjóðs nam 213 milljónum króna sem var 17 milljónum króna undir fjárheimildum eða 7,2%. Það má skýra með viðvarandi starfsmannaveltu en erfitt hefur gengið að fjölga starfsmönnum jafnhliða útvíkkun starfsvæði sjóðsins. Gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga nam 50 milljónum króna og var 39 milljónum króna yfir áætlun. Annar rekstrakostnaður bílastæðasjóðs var 444 milljónum króna sem var 14 milljónum króna yfir fjárheimildum. Ég hef nú farið yfir megin stærðirnar í alhluta aðalsjóði, eignasjóði og bílastæðasjóði og langar að víkja aðeins að rekstri fagsviða þar að segja þeim hluta borgarrekstriðin sem byggir að mestu á skatttekjum borgarsjóðs. Rekstur fagsvæða byggir að mestu eru afmarkaðar fjárheimildir við samþykkt fjárhagsáætlunar hverju sinni og ber sviðum að halda útgjöldum sínum innan marka fjárheimilda. Stefnir frávik í rekstri sviða er mikilvægt að þau séu kynnt borgarráði og leita sér leiða til að mæta þeim. Ekki er heimild að stofna til viðbótar útgjölda án heimildar borgarráðs. Ég mun að fara stuttlega yfir rekstra niðurstöðu sviðan í samanburði við samþykktar fjárheimildir eins og þær eru samkvæmt endurskoðaðri fjárhagsáætlun. Að sjálfsögðu getur verið erfitt að sjá fyrir alla þróun í rekstrinum en greining á frávikum upplýsir hvernig rekstrastjórn sviðan hefur gengið. Meginniðurstaðan er sú að rekstraniðurstaða einstakra fagsviða hefur verið aðalatriðum í samræmi við fjárheimildir og oftast nær gott betur. Rekstraniðurstaða íþrótt- og tómstundasviðis eða netta útgjöldsviðsins voru 6 milljarðar 467 milljónum króna eða 84 milljónir undir fjárheimildum. Þar af var launakostnaður 66 milljónum yfir fjárheimildum en helstu frávik sviðsins skýrast af auknum fjölda gesta í sundlaugar skíðasvæði, fjölskyldu og húsdýragarðinn. Umfangsmestu verkefni sviðsins taka til samskipta við íþróttafélög í borginna, íþróttamannvirki, sundlaugar skíðasvæði, hitt húsið og fjölskyldu og húsdýragarðinn. Rekstra niðurstaða menningar og ferðamálasviðs. Netta útgjöldsviðsins voru 4.000 milljónir
króna eða 84 miljónum undir fjárheimildum ársins. Umfangsmestu verkefni sviðsins eru rekstur Borgarbókasafns, Borgarminjasafns, Listasafnsins, Höfuðborgarstofu og utanum haldum styrkveitingar og samstarfssamninga meðal annars við Leikfélag Reykjavíkur, Sinfóníuhljómsveit Íslands, Hörpu, tónlistar- og ráðstefnuhús og fleiri aðila. Rekstrarniðurstaða skóla- og frístundasviðs eða netto útgjöld sviðsins voru 40 milljarðar 443 milljónu króna eða 522 milljónir eða 1,3% yfir fjárheimildum ársins. Þar af var rekstrarniðurstaða grunnskólahlutans 161 milljón yfir fjárheimildum eða 0,7%. Rekstrarniðurstaða leikskólahluta var 442 milljónum króna yfir fjárheimildum eða 3,7%. Rekstrarniðurstaða frístundahluta var 42 milljónum króna undir fjárheimildum eða 1,6%. En eins og þessi yfirferð ber með sér eru umfangsmestu verkefni sviðsins rekstur grunnskóla, leikskóla og frístundaheimila frístundamiðstöða og skólahljómsveita auk þess sem sviðið hefur eftirlit með þjónustusamningum við einkarekna grunnskóla, leikskóla og tónlistarskóla. Rekstrarniðurstaða umhverfis- og skipulagssviðs eða nettó útgjöld sviðsins voru 6 milljarðar 463 milljónum króna eða 97 milljónir yfir fjárheimildum sviðsins. Annar rekstrarkostnaður nam 6 milljörðum 602 milljónum króna sem var 127 milljónum króna yfir fjárheimildum eða 2%. Helstu frávikin voru vegna reksturs gatna og opinna svæða sem var 493 milljónum króna yfir fjárheimildum sem skýrist einkum að vetarþjónustur hins Borgarlands og Graslætti. Lega gatna sem meðal annars ræðst af færslu gatna í Árslok var 331 milljón króna undir fjárheimildum, einkum vegna verðbótaþáttaleigunar. Rekstrarniðurstaða velferðarsviðs eða nettó útgjöld sviðsins voru 19 milljarðar 841 milljón króna sem var 433 milljónum króna eða 2% undir fjárheimildum. Rekstrarniðurstaða velferðarsviðs án bundinna liða var 15 milljarðar 895 milljónum króna og var 219 milljónum króna yfir fjárheimildum eða 1,4%, en rekstrarniðurstaða bundinna liða, þar að segja fjárhagsaðstoð og húsaleigubætur, var 3 milljarðar 946 milljónum króna sem var 653 milljónum króna undir áætlun eða 14,2%. Þar var fjárhagsaðstoð og 473 milljónir undir áætlun og netta útgjöld vegna húsaleigubóta 180 milljónum króna undir áætlun þegar tekið hefur verið tillit til tekna frá jöfnunarsjóði. Rekstrarniðurstaða miðlara skrifstofa í Ráðhúsi var 2744 milljónum króna eða 106 milljónum króna undir fjárheimildum. Rekstrarniðurstaða öðrum sameiginlegum kostnaði var 16 milljarðar króna 914 milljónum en áætlun gerir ráð fyrir 4 milljörðum 312 milljónum króna. Þetta er hvorki meira að minna en 12,6 milljörðum yfir fjárheimildum og þarna liggur lífeyrisskuldbindingin. En gjaldfærslan vegna hennar var 12 milljörðum 273 milljónum króna hærri en áætlun gerir ráð fyrir. Eins og þessar tölur bera með sér og niðurstöðu fagsviða að þá eru fagsviðin vel flest innan fjárheimilda og miðlæga stjórnsýslan einnig. Þarna eru ákveðin frávik sem þarf að fara yfir en fyllsta ástæða er að þakka fagsviðum, sviðstjórum og starfsmönnum sviðana fyrir metnaðarfullt og gott starf og góða fjármálastjórn á árinu 2015. Nú framlög til B-hlutafyrirtækja námu 2 milljörðum 686 milljónum króna og voru 4 milljónum króna yfir fjárhagsáætlun. Varðandi afkomu B-hlutafyrirtækja að þá væri of langt mál að gera rekstri þeirra eins og ítarleg skil og auðvitað væri áhugavert. En ársreikningi fylgja býsna mikil ítargögn sem lýsa þessu vel og ég vísa til
Það er einnig fjallað fyrirtækin í B-hlutunum í skýrslu fjármálaskrifstofu sem býsna lýsandi með stuttum samantektum fyrir stöðu þeirra hversum sig. Ég get þó ekki látið hjá líða að nefna nokkrar niðurstöðutölur. Rekstrahagnaður Faxaflóahafna nam 964 milljónum króna. Þar af voru 680 milljónum króna reglulegri starfsemi en til samanburðar var rekstrahagnaður 644 milljónum króna fyrir árið 2014. Niðurstað ársreiknings árið 2015 sýnir að tekið voru nokkuð umfram áætlun og rekstrarútgjöld eilítið undir áætlun. Þá voru fjárhæðir fjármagnslega lægri en áætlun gerir ráð fyrir enda verðbólga minni en spáð var. Hagnaður félagsbústaða var 4 milljarðar 51 milljón króna árið 2015 samanborið við 4 milljarðar 713 milljón króna árið áður. Ársreikningur félagsbústaða byggir eins og undanfarin ára á gangvirðisreglu. Jákvæð rekstrarniðurstaða byggir einungis áhrifum endurmatseigna sem var 4 milljarðar og 80 milljónir króna og skapar tekjufærslu árið 2015. Það er því mikilvægt að halda áfram að styrkja og efla starfsgrundvöll félagsbústaða til framtíðar. Rekstrarniðurstaða íþrótta- og sýningahallarina var viðunandi og rekstrarniðurstaða malbyggunarstöðunar Höfða vel viðunandi einnig. Rekstrarhagnaður Orkuveitu Reykjavíkur var ögn minni árið 2015 en 2014 lækkaði um 8,1% milli ára, tekjur hækkuðu um 4,8% milli ára, kostnaði við orkukaup og orkuflutning hækkaði um 20% milli ára, launakostnaður 10% og annar rekstrarkostnaður hækkaði 0,7%. Stóru tíðindin eru þó þau að í heild hefur aðgerra áallum fyrirtækisins og eigenda þess gengið eftir á árinu 2015 og raunar gott betur. Þetta er svo kallega plan. Það er fjallað ítarlega ásamt umfjöllunum efna og sjóðstreymi orkuveitunar í skýrslum fyrirtækisins og skýrslu fjármálaskrifstofu. En þetta er sérstaklega ánægilegt núna þegar kemur að lokum plansins að sjá hvernig viðsnúningur hefur orðið í rekstri fyrirtækisins. Og ástæða til að þakka stjórnendum og starfsmönnum Orkuveitunnar fyrir þeirra starf í þá borgarbúa og þá þess að ná þeim árangri sem nauðsynlegum var. Rekstrarniðurstaða slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins var jákvæð 340 milljónir króna en var jákvæð árið 2014 tæpa 3 milljarða. Nei, það getur vel að verið. Það hljóta eiga að vera milljónir. Slökkviliðið er ágætlega reikið en ekki svo vel reikið að skilið 3 milljarða afgangi. Í áætlun ársins var gert ráð fyrir hagnað upp á rúmar 63 milljónir króna. Slökkviliðið vann dómsmál ólögmæti gengislána gegn Lánasjóði sveitafélaga á árinu og Lánasjóðurinn dæmdur til að greiða rúmar 246 milljónir króna og skýrir það að mestu leyti muninn. Rekstrarniðurstaða Sorpa var jákvæð tæpar 417 milljónir króna en jákvæð 197 milljónir króna ára áður sem má rekja mestu til aukinna rekstratekna en þar hækkuð 370 milljónir króna milli ára eða 15%. Fyrirtæki áforma mikla fjárfestinga vegna hertra regluna meðferð og urðun úrgangs. Rekstrarniðurstaða Strætóbíós var jákvæð 23 milljónir króna en árinu 2014 var rekstrarniðurstaða jákvæð 370 milljónir króna. Árinu var fjárfest í nýjum vögnum fyrir 311 milljónir króna og gert ráð fyrir að endun í allan vagnaflotan á næsta árum og fjárfest verði fyrir 320 milljónir króna árinu 2016 og verði þá fjármagnað út úr rekstri. Eins og þessa er ágætu tölu bílhlutafyrirtækina að bera með sér er fylsta ástæða til að þakka framkvæmdastjórum og starfsmönnum bílhlutafyrirtækina fyrir gott starf í þá að borgarbúa og þann árangur sem starfið hefur skilað. Forseti ágætu borgarfulltrúar. Ársreikningur Reykjavíkur borgar berðist merki lífeyrisskuldbindingar voru hækkuðu mikið á síðasta ári. Og rétt að taka það fram við þessu umfjöllun að það er ekkert sem bendir til þess að við sjáum viðlíka hækkanir á þeim á næstu árum. Stóru myndin er sú að
Sú rekstrahagræðing og aðgerðir sem gripið hefur verið til í ýmsum bílutafyrirtækjum með rekstraúttektum og áætlunum hafa gengið eftir. Við höfum líka verið að uppskera í borgarekstrinum. 2010 var lokað 5 milljarða gati í borgarekstrinum og 50 milljarða gati í Orkuveitu Reykjavíkur. Kjarasamningarnir sem gerðu voru á síðasta ári og þar síðasta hafa eins og að tekið í og tekjur hafa hækkað hægar og þetta leiði til þeirra áskorana sem við stöndum frammi fyrir reksturinnum. Við erum að spara samkvæmt áætlun borgarráðs og forsendum í fjárhagsáætlun með 800 milljónir á þessu ári og erum að vinna skipulega því með samstilltu átaki allra málaflokka. Það er að skila árangri og ég er mjög þakklátur fyrir það. Það lýsi fagmennsku og ábyrgð þeirra stjórnenda sem að fara fyrir málaflokkunum og mun reynast okkur gríðarlega vel bæði til lengri og skemmri tíma. Í greiningar með frumvarpa fjárhagsáætlun og fimmáraáætlun til næstu ára var sett fram þessi aðgerðaáætlun fyrir aðhluta borgarsjóðs bæði til að stuðla sjálfbærni rekstur og sjóðstreymi aðhluta. Þannig að aðhlutin hefði til lengri tíma fjárhagslega burði til að fjármagna rekstrútgjöld og fjárfestingar. Leiðaljósin í þeirri vinnu eru einföld. Við ætlum að standa vörð grunnþjónustu við íbúa en leita hagkvæmari leiða til að veita hana. Við ætlum að standa vörð hagsmunum barnafjölskylda og stilla gjaldskrám vegna þjónustu leikskóla, grunnskóla og frístundar áfram í hóf. Við ætlum að reyna að takmarka fjölda stöðugilda og hægja á nýráningum eins og kostur er. Við ætlum að stefna betri nýtingu húsnæðis og samnýta húsnæði fyrir starfsemi og þjónustu borgarinnar með uppsögn leigusamninga og fækkun fermetra í notkun borgarinnar og við stefnum að aukinni hagkvæmni í innkaupum, aukinni samræmingu, rammasamningum og notkun örútboða þvert á svið og stofnanir í þeim vöru og þjónustuflokkum þar sem tækifæri eru til að ná sparnaði. Nú til að styðja við þetta aðgerðaplan hefur verið stofnaðar stýrihópi Reykjavíkurborgar hagræðingaraðgerðir. Samhliða eru stofnaðar hagræðingahópar fagsviða sem hafa það hlutverk að halda utan hagræðingavinnu hver á sínu sviði og hagræðingahópur miðlæga þjónustu. Starfstími stýrihóps og hagræðingahópa er frá 1. desember 2015 til 31. desember 2017. Í stýrihópnum eru oddvitar allra flokka í borgarstjórn, auk borgarritara fjármálastjóra og skrifstofustjóra eign og atvinnuþróunar. Tekjustofnar sveitarfélaga eru þó líka mikilvægir þegar kemur að fjármálum borgarinnar. Við munum sækja til ríkisins í gegnum sérstakt samningateymi, aukna tekjur þar sem ávantar og á okkur hallar. Það þarf augljóslega þrýst á ríki til aðgerða í þeim málum eða gott góða samvinnu við Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Það mætti verða meiri árangur að þessu sviði heldur en hingað til. En fyrir því eiga að vera full rök. Það er fjöldi mála sem þarna þarf að halda á lofti. Af því sem að kemur fyrst upp í hugann eru málefni hjúkrunarheimila, NPA, heimahjúkrun, tryggingagjald, uppbygging búsetúrræði fyrir fatlað fólk, úrræði fyrir börn og unglinga með alvarlega geðraskanir, túlkaþjónusta, tekjur af ferðamönnum og gistináttagjald, tónlistarskólarnir, samningar uppbyggingu á ríkislóðum, málefni þjóðarleikvanga, fasteignaskattur af leiguíbúðum vegna ferðamanna í borginni og uppgerðar lífeyrisskuldbindinga vegna samreksturs borgar og ríkis. Svo fátt eitt sér talið. Það er auðvitað mjög mikilvægt að við í þessum sal sameinast að gæta hagsmuna Reykjavíkurborgar í svo mikilvægum málum og stórum málum sem skipta verða verulega fjárhæðir. Og af nýlegum samþykktum borgarráðs má nefna áskorundir ráðherra ferðamálum að gistináttagjald renni til sveitarfélaga. Það er gríðarlega mikilvægt að fylgja því fast eftir. Þau mál munu hafa verið til umfjöllunar á vettvangi svo kallaðs hvað heitir nú aftur svo vettvangur? Stjórnstöð ferðamála, en framkvæmdastjóri hennar sagði upp í dag og virðist vera óljóst með framhaldið þar.
En stærsta einstaka málið sem að sveitarfélögin eiga nú og þurfa að sækja hendur ríkisins tengist þó ráðstöfun og séreignarsparnaði inn á höfuðstól húsnæðislána. Þar hefur verið velt í raun skattaafslætti yfir á sveitarfélögin þannig að nemur að minnstakosti 7-8 miljörðum í heildsinni. 7-8 miljörðum í heildsinni sem að vitaskuld dreifist yfir einhvern tíma en lendur á sveitarfélögunum býstna þungt fyrstu árin og þar hefur verið rætt að tekjur á bankaskatti koma einhverju leiti til móts við þennan samdráttu tekjum sem nemur 1 milljarði en það alveg ljóst að sveitarfélögum verða að halda þessu gríðar stóra hagsmunumáli hátt á lofti og halda býstna fast á því þannig að skýr fyrirheit fjármálaráðherra að bæta sveitarfélögunum þennan tekjumissi gangi eftir því að þessa fjárhæðir munar allverulega svo ekki sé meira sagt og þá við sveitarfélögum allt land en ekki síst Reykjavík og sveitarfélögun hér á höfuðborgarsvæðinu og vildi ég bara hnykkja á þessum stóru verkefnum þar sem gæta þar að í samskiptu ríkis og sveitarfélaga því að þau varða borgina milljörðum á ári. En forseti ágætu borgarfulltrúar, það er mörg horn að líta í rekstri borgarinnar. Þegar við horfum á þróun þess árs þá sjáum við fram á viðsnúning í rekstri á árinu. Það er óundilega þannig að háar lífeyrisskuldbindingar stela senunni í þessum ársreikningi en það á ekki að vera til framtíðar. Við munum hægt og bítandi sjá afrakstur hagræðingaraðgerða þessa árs og ötulega vinnu allra málaflokka við að ná þeirri hagræðingar sem þarf í hús og augljóst að borgin er sterk fjárhagslega í samanburði við önnur sveitarfélög, býr auðvitað miklum eignum og sterkri stöðu. Við höfum líka sett okkur skýr markmið til framtíðar og þeim ætlum við að ná. Þar erum ekki eina verki heldur njótum öflugrar fjármálaskrifstofu, öflug starfsfólks og öflugrar forustu á öllum fagsviðum og í fyrirtækjum borgarinnar og sem borgin á hluta á og ég vil þakka öllu þessu fólki sem kom að verkefni síðast árs og vinnur ötulega verkefni þessa árs fyrir þeirra störf og þetta verkefni sem hér liggur fyrir vel unnin og vel framsettur ársreikningur. Að því sögðu leggja til að afgreiðslu ársreiknings Reykjavíkurborgar fyrir árið 2015 verið vísað til síðari umræðu. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og Halldór Halldórsson borgarfulltrúi tekur þá næstur til máls. Já, fórseti, ég á að geta borgarstjórn. Þá liggur ársreikningur 2015 fyrir og er hér opinber. Hann var kynntur ítarlega í borgarráði og við fengum afar vandaða skýrslu fjármálaskrifstofu sem er gagnlega við að setja sig inn í stöðu mála. Við fengum líka skýrslu endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar og skýrslu ytri endurskoðenda á borgarráðsfundinum. Mér var ekki kunnugt um það fyrir í dag að skýrsla endurskoðenda væri opinbert gagn og ég fagna því að hún sé það. Mér langar þó ég hafi ekki gert ráð fyrir hér upphaf en þá langar mér til þess að vitna aðeins í þá skýrslu hér í yfirferð minni. Því miður að þá er niðurstaðan mun verri en reiknað var með í fjárhagsáætlun en
sást nokkurn veginn í útkomuspá fyrir árið 2015 þegar fjárhagsáætlun ársins 2016 var í vinnslu. Og hérna við fyrri umræðu þá ætla ég fyrst og fremst að fara yfir heildarútkomuna og bera hana saman við fyrri ár. Og við síðar umræðu þá gefst vonandi tækifæri til að skoða einstaka rekstrarliði á borð við þróun stöðugilda og slíka þætti sem að hafa auðvitað mjög mikil áhrif á rekstrarkostnaðin til framtíðar og segja ákveðna sögu um það hvort að kerfið er að bólna út eða ekki. Og þegar maður rennir yfir ræður í borgarstjórnum ársreikning svona frá allt frá árinu 2010 þá byrja eiginlega allar ræður einhvern veginn svona. Því miður er verri niðurstaða en reikna var með. Og þetta er svona mantra sem að fyrri meiri hluti tugði og núverandi fjóra flokka meiri hluti heldur áfram að tyggja og neyðist til. Og við sem erum í minnihlutanum að við höldum vitalega áfram að benda á að þetta er óásættanlegt í stærsta sveitarfélagi landsins sem að heldur stærsta tekjustofnunum, útsvarinu í botni. Stærsta sveitarfélagið. Það eru 16 sveitarfélög af 74 í landinu sem að gera það ekki, halda útsvarinu ekki í botni. Og spurning meiri hlutans til okkar er alltaf svo hvað við viljum gera. En við höfum lagt fram okkar tillögur sem segja margt það sem við viljum gera. Og þær tillögur hafa nú án undantekninga verið felldar af meiri hluta Pírata, Samfylkingar, Vinstri grænna og Bjartrar framtíðar. Þetta er meiri hluti með 9 borgarfulltrúa á móti 6 borgarfulltrúa minni hlutans. Og slíku meiri hluti hlýtur að geta tekið erfiðar ákvarðanir sem þarf að taka við að minnka kerfið sem að þau sjálf hafa stækkað á undanförnum árum. Ósvöruðum spurningum eða minnstakosti óútskýrðum fjölgun stöðugilda umfram skýringar og umfram ný verkefni eða umfram atvinnuátaksverkefni gefa til kynna stækkun kerfisins. Ákvörðunum að setja upp stjórnkerfis og lýðræðisráð sem við köllum stundum pírataráði er dæmi stækkun kerfisins. Lítið dæmi en dæmi. Jafnvel þótt búið sig að leita leiða og finna einhverja leiðir við að minnka kostnaðin við það ráð frá því sem upphaflega stemdi í. Verkefni á borði þrengingu grensásvegar er dæmi stór undarlega forgangsröðun þessa meiri hluta. Þar hefur verið hægt að bæta öryggisatriði stórlega fyrir brot þeirra fjármuna sem nú er verið að nota og það hefur verið hægt að gera án þess að þrengja götuna sem er verkefni sem engin eða minnstu kosti mjög fáur skilja nokkurt skapaðan hlut í. Á sama tíma og unni er með þessum hætti að því að minnka skilverkni umferðamannvirkis, grensásvegar, rétt eins og með Hofsallagötu og Borgatún, með aukinni mengun í kaupbæti. Þá er ekkert í áætlunum meiri hluta sem að bæta umferðamannvirki eins og gatnamót grensásvegar og miklubrautar, þar sem fjöldi slysa hefur orðið. Og við borgarfulltrúar og sjálfstæðisflokksins höfum lagt fram tillögur til að takast á við umferðarvandann vestur eftir miklubraut hringbraut þar sem við teljum að stokkur væri stórkostleg bót, bæði vegna umferðarinnar sjálfrar og mengunar frá henni. En þær aðgerðir sem núverandi meiri hluti hefur farið í umferðarmálum auka mengun vegna þess að tafir verða meiri og bílar lengur í lausugangi. Þá hefur líka lagt fram tillögur að setja gerskötu í stokk. Þetta yrði að vinnast með vegagerðinni í ríkinu, en því miður þá hefur meiri hlutin sami borgina frá stórum verkefnum af hálfu ríkisins í heil 10 ár í samgöngumálum í borginni. Okkur verður tíðrætt þróun lýðræðis og að auka virkni íbúana í gegnum íbúa lýðræði. Og stjórnkerfis og lýðræðis að varðu þetta sett upp til þess að efna það. Og því hefur nú reyndar ekki tekist ennþá að klára bara til dæmis tillögur frá okkur sjálfstæðis, borgarfulltrúum sjálfstæðisflokksins, meitt og annað í lýðræðis átt. Eins og til dæmis nóturnar á netið og fleiri góð mál sem við höfum lagt til ítrekað í mörg ár. En að auka virkni íbúana gegnum íbúalýðræði, þessi stóru dæmi í skipulagsmálum sem ég nefni hér Grensásveginn, stokk og fleiri slík skipulagsmál, eru auðvitað tilvalin til þess að leyfa íbúum að hafa meiri áhrif í kosningum. Í stað þess að greiða eingöngu atkvæði í hverfakosningum fjölda bekkja og ruslafata, þá ættu íbúar að fá að greiða atkvæði svona stór mál líka. Það er þróun lýðræðis. Það er að þora að taka einhverja ákvarðanir um að taka skref áfram í lýðræðinu. En aftur á rekstrinum, forseti, þetta er miklu frekar útgjaldavandi en tekjuvandi. Kerfið of stórt og það þarf að vinda ofan að því.
En til þess þarf meiri hluta sem að getur, ekki níu manna meiri hluta sem spyr sex manna minni hluta hvernig þau myndu gera það og fellir svo tillögur þess sama minni hluta við afgreiðslu fjárhagsáætlunar. Rekstra niðurstaða samstæðunar, það að segja borgarsjóðs A hluta og fyrirtækja borgarinnar B hluta samanlagt var neikvæð 5 milljarða. Áætlun gerir ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu upp á 7,4. Þannig að, og við sáum sem betur fyrir í fyrra jákvæða rekstra niðurstöðu á samstæðunni en neikvæða á allutun. Við erum að sjá skatttekjur vel yfir áætlun, við erum að sjá framlög jöfnunarsjóðs yfir áætlun, skatttekjurnar voru rétt tæpu milljarði yfir áætlun, framlög jöfnunarsjóðs 200 milljónum yfir áætlun og aðra tekjur 600 milljónum yfir áætlun. Og launakostnaður var eitthvað svipað, 1,6 milljarðar króna yfir áætlun. Þannig að tekjur duga fyrir launahækkunum, öfugt við það sem við höfum heyrt. Matsbreyting fjárfestingaeigna félagsbústaða, hún nam 4,1 milljarði á árinu 2015, það er hækkun á gangverði fasteigna félagsins, það færist þá sem tekjur, hækkun á eignum og tekjur. Það er enn ein reiknuð stærðin sem við erum að fjalla í rekstrinum. Við erum alltaf að fjalla einhverja reiknaða stærðir. Önnur reiknuð stærð 10,2 milljarða sem gjaldfærsla vegna gangverðisbreytinga innbyggðra afleiða í raforkusölu samningum. Af hverju? Af því að álverð er að lækka. Á næsta ári þá gæti þetta snúist við. Og við skulum muna eftir þessum reiknuðu stærðum sem eru út allt í rekstrareikningnum þegar við ræðum hver raunverulegur rekstrar árangur. Og hvernig gerum við það? Hvernig sjáum við út úr þessari þoku reiknaðra stærða? Lífeyrisskuldbindingar, afleiður og hvað þetta heitir allt saman? Jú, við sjáum það með því að skoða hverju reksturinn skilar í raunverulegum peningum. Með því að skoða hvað eftir þegar tekjur ársins hafa verið notaðar til að greiða útgjöldin. Það sem eftir er notað til að greiða niður skuldir og til að ógi fjárfestingar. Og hvað heitir þessi stærð? Jú, hún heitir veltu fyrir frá rekstri. Mikilvægasta kennitalan í rekstrinum. Ég þreytist ekki á að staglast á því hversu mikilvægt að við skoðum hvað veltu fyrir frá rekstri þegar við erum alveg týnd í þokunni af reiknuðum stærðum fram og tilbaka þá verðum við átt okkur á því hverju reksturinn að skila í raunveruleikunum. Aðeins að fara yfir þá eftir. En aðeins meira þess að reiknuðu stærði, það ótrúlegt til dæmis að skoða þróun lífeyrisskuldbindinga frá árinu 2010. Það merkilegt að sjá að þessi stærð sem að hún að jafnaði 2,2 milljarðar ári. Hún verður allt í einu 159 milljónir króna árið 2013. En ársreikningur þessa árs samþykktur stuttu fyrir kosninga 2014. Niðurstaðan þar að leiðandi 2 milljörðum króna betri en að jafnaði. Við fengum þær upplýsingar fyrir kosningarna 2014 að þetta væri bara tilviljun. En þetta rosalega heppileg tilviljun, svona rétt fyrir kosningar. Þegar að gjaldfærslan að jafnaði 2,2 milljörðar, allt í einu erum bara 159 milljónir. Reiknuð stærð sem getur svona vilt manni aðeins sín. Reiknuð stærð sem að færir manninn í þokuna. Rekstra niðurstaða A-hluta kemur fyrsta glæran. Borgarsjóðs, hún var neikvæð 13,6 milljarða. Áætlun gerir ráð fyrir neikvæðri niðurstöðu 600 milljónir. Skatttekjurnar, þær voru 600 milljónir yfir áætlun. Aðra tekjur voru 700 milljónir yfir áætlun. Það 1,1. Sama og launakostnaður hjá allhluta var yfir áætlun. Við heyrum nefnilega að tekjur hafa ekki fyllt útgjöldum vegna hárra kjarasamninga. En hér virðist þetta fylgja stað á árinu 2015 og það verður að segjast að margt bendir til þess að tekjur muni hækka verulega á árinu 2016. Það er svona áhugavert að skoða í þessu samhengi
Hér nú alveg tölurnar frá 2002 og við sjáum hvernig þetta hefur verið. Ég fer aðeins yfir þá eftir og þetta stór hluti að þessu gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga. En í þessu samhengi þá áhugavert að velta fyrir sér því sem að KPMG, ytri endurskoðendur, segja í skýrslu sinni. Maður velti fyrir sér hvernig svona þróunin og hvernig hún verður. Og það segir í skýrslu KPMG að samkvæmt sveitarstjórnarlögum, með leyfi forseta, hlýja vitni skýrsluna, samkvæmt sveitarstjórnarlögum ber sveitarstjórnum sjá til þess að rekstri fjárfestingum og ráðstöfum eigna og sjóða sé þannig hagað á hverjum tíma að sveitarfélagi muni til framtíðar geta sinnt skyldubundnum verkefnum sínum, þetta 64. grein laganna. Framangreindri skyldu skulu sveitarstjórnum meðal annars fullnægja með því að samanlögð heildarútgjöld til rekstrar vegna A og B hluta séu á hverju 30 ára tímabili ekki hærri en nemur samanlögðum reglulegum tekjum. Sem sagt. Svo þegar maður skoðar hvernig KPMG áætlar að þetta verði. KPMG vitnar í reglugerðum þetta og sýnir svo hérna í stöplariti hver rekstrarjöfnuðurinn hefur verið á 30 ára tímabili og hvað KPMG áætlar að verði. Og miðað við það, þá reikna KPMG með því að rekstrarjöfnuður náist ekki á 5 árum. Gerir ráð fyrir því að frá 2013 til og með 2017 sé tap á alluta og A og B hluta án orkuveitan, en orkuveitan undanskilin í þessu, í 5 ár. Og nú má einhver leiðrétta mig hér og eftir, fari ég með rangmál, en þetta les ég út úr skýrslu KPMG. Þannig að KPMG að segja hér, hvað KPMG að segja? KPMG að segja að það stefni í lögbrot. KPMG hér að segja að það stefni í það að þessi lög, þessi 64. grein lagana, hún verður brotin. Það verði ekki tekjujöfnuður á 3 árum, heldur stefni í að það verði tap á 5 árum. Það nú bara ekkert annað. Ég ætla að vitna síðar hér í skýrslu KPMG aftur að síðar. En forseti, þá getur borgarfulltrúar. Gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga 14,6 milljarðar og 12,3 yfir áætlun. Þannig að en annar rekstrakostnaður var 1,1 milljarð yfir áætlun. Þannig að og svona ýmsar vendingar í þessu sem ég ætla ekki að fara yfir, en það erfitt að fara yfir mjög margar tölur í svona ef maður hefur ekki glæru til þess að styðja það, en það finnst mér að mista kosti. Þannig að þetta mikla tap sem við sjáum hér, hér upp á vegg, 13,6 milljarðar á alluta, skapast af hækkun lífeyrisskuldbindinga. En ef við skoðum reksturinn með því sem að kalla skæti meðal gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga, tökum frá þessa miklu sveiflu sem að kemur árið 2015 vegna kjarasamninga og hækkunar lífaldurs, þá tapið engu að síður 1,3 milljarðar. En ef við tökum þetta svona og erum nú bara sangjörn og reynum að aðeins að svifta þokunni frá varðandi þessar reiknuðu stærðir og miðum bara við meðalgjaldfærsluna 2,2 til 2,3 milljarðar þá tapið engu að síður þetta 1,3 milljarðar og þannig að það bara bætist við tap allra hinna árana alveg frá 2010 og þannig að allhlutin, allur reglulegu rekstur borgarinnar fjármagnaða með skatttekjum og þjónustugjöldum að hluta, það ekki standast áætlun. Og hann sýnir miklu verri niðurstöðu en áætlunum gerir ráð fyrir og mun verri niðurstöðu en hægt væri að sætta sig við. Ég vil taka þessar lífeyrisskuldbindingar frá, ekki vegna þess að við þurfum ekki að borga þær, við þurfum að borga þær. Það færast auðvitað sem skuld og það kemur auðvitað að því að þetta verður allt borgað. En bara til þess að átta sig á hverju reglulegu rekstur að skila. Og hvort að við erum með tap eða ekki, við erum með tap meðan við venjulega hérna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga. Það bara þannig. Og borgarstjóri fór hérna inn á það að ríki sé ekki að færa lífeyrisskuldbindingar en muni væntanlega gera það með breyttum reglum.
Gott og vel, þá munum við sjá breytingar ríkisreikningi, en það mun ekki breyta fyrir okkur hins vegar. Þetta verður alveg jafn vont hjá okkur og þó að ríki myndi færa alla sína lífeyrisskuldbindingar í ár, þá væri við alveg með jafn erfiða stöðu hér hjá borginni. Nú langar mig til þess að aðeins að fara yfir þessa mikilvægu staður veltu fyrir frá rekstri. Það var 5,2 milljarður eða 5,7% af tekjum allhluta á árinu 2015. Það var reiknað með 5%, þannig að þetta aðeins skárra. En ég vil leifa mér hér að vitna í skýrslu fjármálaskrifstu borgarinnar orðrétt, fórseti og tilvitnun hefst. Veltu fyrir frá rekstri er góður mælikvarði á stöðu grunnrekstra allhluta þar sem hann felur ekki í sér reiknaða liði eins og gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar eða einskiptistekjur af sölu eigna og byggingarréttar. Fjármálaskrifstofa hefur talið æskilegt að veltu fé frá rekstri sé að minnsta kosti 9% af tekjum. Það er bláa línan þarna. Við höfum ekki verið þar síðan 2012. Og er veltu fé frá rekstri ársins 2015 3 milljarða króna frá þessum markmiði. Það vantar semst 3 milljarða króna frá rekstrinum til þess að ná þessu markmið 9% og vera þar að leiðandi sjálfbær með að greiða af lánum og borga fjárfestingar. En í aðgerra áætlun áranna 2016 til 18 þá er gert ráð fyrir að þessu markmið verið náð árið 2018 og því mikilvægt að forsendur aðgerra áætlun að gangi eftir næstu misserin. Svo segir fjármálaskrifstofa áfram, handbært fé allhluta lækkað 2,4 milljarða á árinu. Ef ekki hefði notið við sölunar og fasteignum í Jörundar EHF, hefði handbært fé allhluta öðru jöfnu lækkað 3,8 milljarða. Ljóst er að reksturinn þarf að skila meiri fjármunum til fjárfestinga ef viðhalda á sama stigi fjárfestinga til lengri tíma eins og gert er það fyrir aðgera áallin ára 2016 til 2018, tilvitnun líkur. Þetta var sem sagt veltu fé frá rekstri. Og þetta segir okkur, hvað segir þetta okkur? Þetta segir okkur það að allar afsakanir vegna reiknar að stærða fram og tilbaka hafa ekkit svo mikið gildi. Það er ljóst að veltu fyrir þarf að vera að minnsta kosti 9% að tekjum. Það er bara 5,7%. Það vantar 3 milljarða upp á. Reksturinn þarf að skila 3 milljarða meira til þess að veltu fyrir fara upp í 9%. Þannig að reksturinn hann skilar ekki nægum fjármunum til að greiða lánum og borga fjárfestingar sem að þýðir skuldahækkun ár frá ári eins og við sjáum. Og ef við veltum fyrir okkur því sem að KPMG segir í skýrslu sinni, svona í þessu samhengi, að þá virðist, það er ekki mikil bjartsýni í skýrslu ytri endurskoðanda með þetta. Að því að þar sem fyrr er orkuveitan undanskilin, orkuveitan er ekki með í útreikningum á skuldahlutfalli, þannig að við erum alltaf með skuldahlutfall, tölvöld undir því sem á A og B hluta sem það er í raunveruleikunum. En sko, KPMG reikna með því, samkvæmt sinni skýrslu, að ef við undanskiljum orkuveituna, að A og B hluti sé með 86,3% skuldaviðmið. En það breytist ekki neitt, ekki til batnaðar. Árið 2020 reikna með að þetta verði komið upp í 93,7%. Þannig að ytri endurskoðendur, þeir ekki bjart sín, þeir reikna með að skuldahlutalli muni hækka án orkuveitunar. Án orkuveitunar. Talandi hana, þá ástæða til þess að lýsa yfir ánægjum með það að orkuveitan, hún að styrkja stöðu sína jafnt og þétt, þó að nú árið svo sem ekki dvel á álmörkum, tilheyrandi afleiðu áhrifum og reiknuðum stærðum, og við höfum að sjálfsögðu stuttar rekstraðagir sem þarf að fara í. En við skulum samt hafa í huga að þó að skuldahlutfallið er komin nýr í 209,5%. Ég fer aðeins yfir skuldahlutfallið eftir. En munið, ég sagði því samkvæmt skýrslu KPMG, þá erum við með skuldahlutfallið 86,3, svo kemur orkuveitan. Skuldahlutfallið er þá 209,5%. Það má vera 150%. Það er 209,5%. En orkuveitan er undanskilin.
Þetta hlutfall var 216% af tekjum ársins í lok ársins 2014, þannig að Reykjavíkurborg er enn verulega skuldsett sveitarfélag, með þeim allra skuldsettu á Íslandi. Þannig að það er enn mikið verk að vinna með skuldastöðu samstæðunar, en það eru auðvitað með batnandi hafi orkuveitunar, þá er auðvitað mikilvægt að við munum það að borgarbúa standa undir þessum bætta hag með greiðslu hærri gjalda. Og þess vegna væri nú eðlilegt að við förum að líta af einhverju alvöru, það hefur enda verið nefnt, að við förum að líta til lækkuna þeirrum leið og svigrúm, já, hefur skapast til þess. Ekki gátu borgarbúa snúið sér annað með viðskiptin þegar var verið að hækka gjaldskrárnar. Þannig að það er full ástæða til þess að fara yfir gjaldskrár orkuveitunar og reyna að skila einhverju af þessum miklu hækkunum tilbaka til borgarbúa. Ég veit ekki ágætu borgarfulltrúar hvort ég hef verið mikið að tala Halla Aðalsjós. Hann eru auðvitað 18,3 milljarðar og það hefur eins og ég hef svo sem fyrr sagt mikil áhrif á svigrúm eignasjós. En ég ætla svo sem ekki að hafa það fleiri orð. Annað en það að það stefnir auðvitað í verulega tekjuaukningu með alla tölu sem maður sér og verður verulega tekjuaukningu á árinu 2016. Og það getur ekki annað verið en að árið 2016 verði gert upp réttum megin við strikið. Það er eiginlega ekki hægt að reka borgina svo illa að hún verði ekki réttum megin við strikið árið 2016. Í skýrslu fjármálaskrifstofu segir þetta til vitnum hefst. Nei, ég ætla ekki að afsakaðu fósti, ég ætla ekki að fara yfir þetta aftur, þetta er raunin nokkurn veginn efnislega það sama og ég fór yfir áðan að varðandi handbært fé og reksturinn skil ekki því sem þarf, því að veltu fyrir rekstur allt og látt. Ég búin að fara nokkur sinnum yfir það, ég þarf ekki að fara yfir það enn eina ferðina og ég man hvað að vakti oft mikla kátínu hér í borgarstjórnarsalnum þegar ég fór að tala veltu fyrir rekstri. Ég trú ekki öðru en við séum öll með það á hreinu hversu mikilvæg stærð það er. En mér langar til þess að minna á það svona næstu því hér í lokin að skuldir aðhlutans það er aukast vitanlega ár frá ári þegar að hallarekstur er viðvarandi. Eins og við sjáum svo vel á þessari glæru. Frá 2013 til 2014 þá hækkuðu skuldirnar í aðhlutunum úr 62 miljardum í 64,5 um 2,5 miljard. Og svo frá 2014 til 2015 þá hækkaði þeir úr 64,5 í 80,7 milljarða um 16,2 milljarða. Þetta er ekkert að fara að ganga til baka að neinu marki vegna reiknaðara stærða eða ég tel það var alltaf að vera. Þannig að við erum auðvitað að sjá verulega hækkun skulda. Og fjármálaskrifstofan setur veltu fyrir rekstri við 9% markið. Eftir auðvitað sem skuldir hækka, þá hækkar það markmið líka. Það þurfum við að fá enn meira út reksturinn til að ráða við þetta. Þetta er ekkit fallegt. Nú, eins og ég hef nefnt fyrir þessari yfir, þá má lesa mjög góða skýringar í skýrslu fjármálaskrifstofu borgarinnar hinn ýmsu frávik í reksturinnum. Þar má einnig finna viðvaranir varandi reksturinn og skýringar á því ef að áætlun stendst ekki. Og auðvitað eins og ég hef farið hér yfir, það er ýmsar ástæði fyrir því, það er ekkit allar réttlátar eins og gengur. Borgarstjóri fór hér yfir nokkur mál sem að varða tekjur borgarinnar og samskipti við ríkið og það eru þetta mál sem að þarf stöðugt að vera að vinna í en ég tel nú reyndar að ný lög um opinber fjármál sitji all samskipti ríkis og sveitarfélaga í miklu formlegri farveg og betri. Þannig að reyndar að færast við svolítið í þá átt sem að sveitarfélaga á Norðurlöndum og ríki Norðurlanda fást við, það er svona árlegi samningar fjármögnun hins opinbera í heild. Inn í það kerfi erum við að fara að stefna og það verður þetta áhugavert að sjá hvernig okkur mun ganga það. Kollegar okkar á hinu Norðurlöndunum kvarta svo sem oft undan því, ekki síst í Danmörku, að það sé erfitt að semja við ríki fjármögnun hins opinbera árlega. Við hér á Íslandi erum, sveitarfélögin erum miklu sjálfstæðir, með sjálfstæðri tekjustofna og í rauninni miklu sjálfstæðar að mörgu leiti heldur en sveitarfélög sem að við viljum oft með okkur við á hinum Norðurlöndunum. En ágætu borgarfulltrúar, fórseti, þeim fjölgar árunum sem að hallarekstur er á borginni.
sem að gerir okkur leið að þetta erfiðara fyrir við að bjarga rekstrinum þannig að skatti ekki standi undir rekstri borgarinnar. Og það þýðir auðvitað að aðgera eins og staðir í núna verða erfiðari fyrir grunnþjónustuna því ef ekkert gert í því að minnka kerfið og þá gerast hlutir í hagræðingu eins og núna að gerast því að stór hluti hagræðingar aðgera upp á 1,8 milljar sem í gangi núna gengur út á að hagræða í grunnskólum og leikskólum. Við erum alltaf tala það að í hagræðingu sé flatur niðurskurður ekki góður. Og það lögð áhersla á það að hálfu meiri hlutans að það sé ekki flatur niðurskurður í gangi. Vegna þess að það verið að skera niður mismunandi prósentu. Annars vegar í grunnþjónustinu og hins vegar eins og hér í ráðhúsinu, það sem er hærri prósentu niðurskurður. Þetta samt eiginlega bara svona tvöfaldur flatur niðurskurður. Tvenns konar flatur niðurskurður. Og það hagræðing í grunnskólum og leikskólum eins og í öðru, en samt vitum við að það þarf víða að bæta aðstöðu leikskóla og grunnskóla nemenda. Til dæmis hvað matinn varðar. Við höfum fengið að því fréttir að næringarinnihald máltíða í leikskólum sé óviðunandi. Auðvitað þarf að taka á því og þegar meiri hlutin ræður ekki við reksturnu eins og hann er þá í alvöru skynsamlegt að vera að lækka leikskólagjöld endalaust? Ég velti því fyrir mér. Er ráða samt ekki við rekstur leikskólana? Eiga ekki fyrir mat með nægilega háu næringargildi? Já, þeir foreldrar sem ég heyri í og þeir nú ansi margir, eins og þið vitið, þá fáum við marga pósta frá foreldrum leikskólabarna þessi misserin. Þetta fólk vill miklu frekar greiða sín gjöld og geta treysti að reksturinn sé í lagi. Miklu frekar heldur en að það sé lækkað með einhverja hundrakalla og svo ráði bara borgin ekkit við að reka skólana. En það verður ekkit undan því veikist að takast á við þessi mál og verja grunnþjónustuna. Því að borgin eru auðvitað farin að hrekjast að leið og skuldir aðhlutans, þær hafa haldið áfram að vaxa með tilhörandi kostnaði fyrir borgarbúa. Og svona í lokin að þá áhugavert að sjá glæru sem að ég sé ekki annað en að stemmi ágætlega og var í fréttablaðinu. Sjáu þið hvað Reykjavíkurborg er skuldsett í samanburði við önnur sveitarfélög. Við erum að tala Reykjanesbæ sem komin í veruleg vandræði. 2,86 miljónir á íbúa 2015, A og B hluti saman. Í þessu A og B hluti tekin saman í öllu. Borgin, 2,46 miljónir á íbúa. Mun hærra heldur næstu sveitarfélög eftir. Þannig að við heyri þá mörgum sem að sáu þetta í fréttablaðinu, fólki fannst þetta sláandi. Þannig að ágættu borgarfulltrúar að ég hef lokið máli mínu í yfirferð hérna við fyrri umræðu þennan ársreikning. Við getum ekkert breytt honum, svona staðan. Við höfum lagt fram tillögur við fjárhagsáætlun, þær eru felldar. Við munum væntanlega halda áfram að leggja tillögur við fjárhagsáætlun. Kemur svo í ljós hvort það verða felldar. En þetta vandræða ástand. Þeir ráðu ekki við rekstur. Þið byggjum tillögu frá okkur, þið fellegar. Og það sem kannski vest við allt saman, það eru heil tvö ári næstu borgarstjórnarkosningar. Þannig að það allt sem að bendi til þess að við verðum áfram með þennan fjóra flokka níu manna meiri hluta í næstu tvö ár. Og ef við erum að horfa fram á svona þróun og skuldunum á næstu tveimur árum, þá byggjum ég ekki í það. Halldórsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og Björn Blöndal borgarfulltrúi tekur þá næstur til máls. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Við ræðum hér
ársreikning ársins 2015 og borgarstjóri fór vel yfir það í sínu máli hver svona yfir lykilatriði þessa reiknings og niðurstöðu hans. Ég hef nú hugsað mér aðeins vegna þess að stærsti liðurinn og sá sem sveiflar auðvitað mestu eins og við margóft komið fram hér er lífeyrisskuldbindingin. Þannig að ég ætla nú bara til upplýsingar aðeins að reyna að fjalla um hana og hvernig hún tilkomin enn frekar en hér hefur komið fram nú þegar. Mér langar aðeins að bregðast við orðum borgarfulltrúa Halldórs Halldórssonar sem að fór hér já mörguleiti margt ágætis ræða hjá borgarfulltrúanum og nokkur atriði þar sem að voru athyglisverð og þar á meðal þá þóttist hann merkja takmarkaða bjartsýni í skýrslu ytri endurskoðenda sem að reyndar enn og kannski ekki yfirleitt hlutverk endurskoðenda þar sé að vera með mikla bjartsýnisspár það er endurskoðendur hafa nú gegna svona svolítið öðru hlutverki hins vegar lýsti eða sýndi borgarfulltrúinn fram á að hann er töluvert mikið bjartsýni enn ytri endurskoðendur og endurskoðendur kannski almennt því að hann lýsti því hér yfir að meða við gögn og það sem hann hefur séð var þetta rekstur borgarinnar að hann sagði að væri ekki hægt að reka borgin í tapi 2016 fyrst og fremst reyndar vegna þess að það eru svo miklu tekjur en eitthvað lítur nú reksturinn að hafa með það að gera líka og það er auðvitað gleðilegt að þetta skuli vera sín borgarfulltrúans ég held að þetta sé alveg rétt það er bjartari tíð framöndan og fari það svo að við til dæmis fáum eðlilega hlutdeild í nokkrum megin tekjustofnum hins ombera að þá myndi þannig muna hans í miklu en við erum auðvitað í svona sífældu oft í hans í miklum svona við eigum í svolítið stríði við hinn hluta hins ofinbera sveitarfélögin þar að segja, við eigum í stríði við ríkisvaldið hver sé eðlileg skipting tekna hins ofinbera. Og bara því að það var líka minnst hérna orkuveituna og það var sýnt hér skjal með miklum skuldum sveitarfélagsins og bent á að Reykjavík væri eitt skuldugasta sveitarfélag af þessum stærri sveitarfélögum landsins væri Reykjavík eitt að skuldugasta og þar eru þetta skuldir orkuveitu Reykjavíkur meðtaldar og þá er nú ágætt að rifja það upp og þegar ég kom hér að þessum málum 2010 þá held ég að skuldir orkuveitunar hafi verið um 285 miljardar sem er hans í hátala þar var farið í gríðalegar aðgerðir til þess að koma rekstri þess fyrirtækis á hérna bara á fæturna og reyndar greittin og sjálfstæðiflokkurinn ekki atkvæði með neinum af þeim aðgerðum sem var farið í og sáttu hjá til dæmis við afgreiðslu plansins á geta sem að hefur nú reynst farsælt síðan ákvæðlega varandi skuldir allutans að þá eru þetta rétt að ítreka það enn frekar að svo lífeyrisskuldbinding sem við erum að tala um hér hefur verið hér aðalumræðum og eru þetta stærsta einstaka stærðin í þessum ársreikningi og hún hefur þetta færist til skulda allutans og það er ágætt líka að rifja það upp að Orkuveita Reykjavíkur fekk lánaða 12 miljardar úr borgarsjóði, 12 miljardar og það myndi nú líklega hafa aðeins áhrif á skuldastöðuna ef við værum ekki með 14 miljardar lífeyris skuldbindingu sem að gjald færist nú á einu bretti og við myndum greiða niður sem nefnir þessum 12 miljardum sem Orkuveitan fekk að láni. Það er kannski hugmynd. En lífeyrisskuldbindingarna tökum við ekki til baka og það er í sjálfu sér ágætt því að
því að lífeyrisskuldbindingar sveitarfélaga gilda skýra reglur og skylda gjaldfæra hana. Og eins og borgarstjóri kom inn að þá eru þetta athyglisvert að ríkinu virðist ekki vera skylt að gera þetta með sama hætti og hefur því verið lýst yfir eins og bæði borgarstjóri og borgarfulltrú Halldór Halldórsson kom inn á að ríkið hyggist byrja gjaldfæra lífeyrisskuldbindingu vegna lokaðra sjóða á næsta ári með sambærilegum hætti og við gerum. Það eru þetta þægilegt að geta gert þetta svona eftir behag, eins og sagt er, en kannski ekki endilega skynsalegt. Og á endanum mun þessi skuldbending koma til gjaldfærslu og það er kannski bara eins gott að horfast í augu við það strax. Þannig gerum við allavega hér og það er kannski rétt að árétta að þessi skuldbinding, hún er í lokuðum sjóði, lífeyrissjóði starfsmann Reykjavíkurborgar í B-hluta, sem ekki munu fleiri, sem ekki munu sem sagt, hann er ekki opinn nýjum félögum, en lífeyrisskuldbinding á öðru leiti er samtímagreitt, eins og kallað er. Aðeins bara þessi lífeyrisskuldbinding þetta er svona svolítið snúið fyrirbæri fyrir marga og þar með talið mig að skilja. Og það er rétt og ég hvet alla til að lesa ítarlega skýrslu fjármálaskrifstofu með ársreikningnum og þar er mjög góður kafli lífeyrisskuldbindinguna og meðferð hennar þá segir meðal annars, með leyfi forseta, í 14. grein segir að skuld skuli fara á efnahagsreikning þegar líklegt þykir að til greiðslu hennar komi og virði hennar má meta með áraðanlegum hætti. Í 27. grein segir meðal annars að færa skuli til gjald og skuldar fjárhæði sem ætlað er að mæta útgjöldum vegna skýrt skilgreindra skuldbindinga, svo sem eftirlýnar skuldbindinga sem varða reikningsárið eða fyrri ár og eru sennilega eða örugglega áfallnar á reikningsskiladegi en óvissar að því er fjárhæð varðar eða hvenar þær falla til greiðslu. Skuldbindingin liggur sem sé fyrir og er eins og skuldabréf, hún er skuld og af henni er greitt. Og það má líka því við skuldabréf og ég kem með aðeins ágætis dæmi af því hér á eftir. Nú það var í mars á síðasta ári sem að tryggingastærðfræðingar gáfu út tillögu að nýjum forsendum varandi lífslíkur, eða dánar og lífslíkur kallast það. Og eru þar í raun að vera að vinna spá sem að færir okkur að því sem að er beitt víðast hvar í Evrópu. Og þessi niðurstaða tringa starffræðingana var svo að lífslíkur hefðu hækkað allverulega og því væri fyrir séð hækkun á skuldbindingum lífeyris sjóðana. Þessu er þið auðvitað að mæta annarkvort með skerðingu lífeyrisréttinda eða hækkun iðgjalda eða hækkun lífeyristöku aldurs. En bein áhrif á lokaða sjóði er auðvitað þær að skuldbindingin einfaldlega hækkar. Það er ekki tækt að víla um kjör og það þarf að greiða út samkvæmt því sem ákveðið hefur verið. Og því er það, þó reyndar síðan kemur það á daginn reyndar að tillaga þessara tryggingastærðfræðinga, hún var í raun og veru dregin til baka, en jafnframt sagt að hún myndi í raun og veru, en í raun og veru ekki sagt að útreikningurinn væri rangur, eins og það virðist þetta fyrst og fremst hafa verið það að lífeyri sjóðir og hugsanlega ríkið hafa ekki verið tilbúin á þessu tímapunkti að standa undir þeirri skuldbindingu sem þó liggur fyrir hver er. Og því er það meti þannig af stjórnendum borgarinnar að þar sem að þessar nýju forsendur liggja fyrir
að þá gefi þær miklu gleggri mynd af raunverulegri skuldbindingu allhutans heldur en eldri forsendur og því er í raun og veru talið hreinlega óábyrgt að meta skuldbindinguna ekki út frá þessum nýju áhrifum. Og þar munar þessa 6 þennan 6,5 milljarð sem að auknar lífslíkur leggja í raun og veru þær hvað á þennan lokaða sjóð LSRB. Það metið sem svo að skuldbindingin sé þekkt. Það er annar liður í þessum ágætu lífeyrissjóðsskuldbindingu sem að vegur auðvitað ákveðlega þungt og raunar þyngst alls og það eru launahækkanir. Því að lífeyrisréttindi sjóðsfélaga eru háð launaþróun opinberra starfsmanna og því þeim kjarasamningu sem gerðir eru hverju sinni. Og áhrif til hækkunar á lífeyrisskuldbindinguna af þeim kjarasamningum sem að gerðir hafa verið eru metnir á 10,8 milljarða. Það er þannig í þessum sjóði að starfsmenn sem að þykja lífeyri úr þessum sjóði taka sem sagt mið af gildandi samningum og í mörgum tilvikum taka mið af eftirmönnum sínum í starfi, fylgja þeirri launaþróun. Síðan er eitt sem að er rétt að taka fram að það er einn enn óskiljanlegi þátturinn að þér mörgum finnst en það er sem sé ákveðin eign lífeyrissjóðsins sem að er svo kallað landsvirkjunarbréf og afkoma sjóðsins sveiflast upp og niður eftir því hvernig þetta bréf eða eftir ávaxtana kröfu þessa ágæta landsvirkjunarbréf sem að fékkst þegar að hlutur Reykjavíkurborgar í landsvirkjun var seldur á sínum tíma. Ég man nú því miður ekki hver upphæðin var en hún var nú svona jú þetta það var ákveðið að selja þetta en auðvitað kemur það og vekur svona spurningar eftir á hvort að það var skynsamlegt þegar að horft er til þeirra arðgreiðsla sem að koma úr Landsvirkjun í dag. En það er svo sem einhver söguskoðun sem að einhverir sem að mér hæfari fara eflaust í og hafa jafnvel gert. En þetta landsvirkjunarbréf er sem sagt tengt svo kölluðum HFF 34 flokki á skuldabréfamarkaði. Það er þannig að því meiri sem verðbólga er, þeim er betri ávöxtun verður á þessu bréfi. Þannig að þetta er svona eins og í árferði sem núna þar sem að verðbólga er lág og þá er ávöxtun á þessu bréfi lítil og raun neikvæð. Þannig að það setur auðvitað þessa eigni svolítið sérkennilegt samhengi. Varðandi þessa gjaldfærslu þá hún er raun og veru þannig að skuld okkar við lífeyrissjóðin er að hækka og hin megin skýringin auðvitað að fólk lifi lengur og það þýðir að sjóðin þarf að greiða meiri lífeyri í framtíðinni til fleiri og lengur eða í raun og veru fyrst og fremst lengur því hann lokar. Og launahækkanir ársins 2015, það er hækka auðvitað allar lífeyrisgreiðslur í framtíðinni vegna þess að lífeyrinn hækkar með launum opinberra starfsmanna. En það er í báðum tilvikum og það er lykilatriði í þessu, það er framtíðarkostnað að ræða sem er greiddur á næstu árum og áratugum.
eins og aðra skuldir. Og ég man rétt þá var til dæmis 1700 milljónir sem var greiðsla inn í sjóðin í ár. En ástæður hækkunarinnar eru hins vegar auðvitað í sjálfu sér jákvæður og það er við skulum ekki alveg gleyma því. Það að fólk lifi lengur og laun hafi hækkað verulega. Það hljóta teljast jákvæðar orsakir þessarar annars þungu afleiðinga. En hvar eru peningarnir? Við borgum reglulega greiðslur inn í þennan lífeyrissjóð, þennan lokaða sjóð, til þess að passa að hann standi nógu vel til að greiða lífeyri nú og í framtíðinni. Og peninga áhrifin á borgarsjóðir eru þau að þessar greiðslur þurfa að vera hærri á næstu árum og áratugum en þar hefðu annars þurft að vera. Ef að engar launahækkanir hefðu orðið og ef að lífslíkur hefðu ekki verið taldar aukast. Og þannig erum við að borga fyrir launahækkun og aukna lífslíkur sem verða til árið 2015. En dreifist yfir langa tíma. Og einfalt dæmi í þessu sem að ég held að útskýri þetta nú ágætlega, það er að ef einstaklingur til dæmis með 20 milljóna fasteignalán, einstaklingur er með 20 milljóna fasteignalán, það kemur verðbólguskot upp á 10%, þá hækkar höfuðstóllunum 2 milljónir á einu bretti, en það er ekki eitthvað sem einstaklingurinn borgar út á þeim degi. Heldur þýðir þetta að alla greiðslur í framtíðinu verða 10% hærri. Og þessar 2 milljónir dreifast því yfir næstu ár og ára tugi. Og það er nákvæmlega það sem er að gerast með þessa lífeyrisskuldbindingu eða að minnsta kosti hvað varðar kjarahækkanirnar. Þetta er auðvitað eins og margoft hefur komið fram og verður aldrei of oft ítrekað, reiknuð stærð kemur til greiðslu á mörgum árum en hún hækkar skuldastöðuna, hún hækkar skuldir borgarsjóðs og gerir það verkum að hallinn á árinu er svona mikill eins og raun ber vitni, þar að segja bókhaldslega. Góðu fréttnar auðvitað er að það er verið að tryggja þeim sem að þykja lífeyri úr þessum sjóði örugga greiðslur og það er mikilvægt. Góðu fréttinnar varðandi reksturinn er auðvitað þær að þrátt fyrir nokkuð erfitt ástand að þá er veltu fyrir frá rekstri til dæmis að hækka, það er heldur hærra en við gerum ráð fyrir. Má segja, það er alveg rétt sem borgarfulltrúi Halldór Halldórsson segir, það er halli af að frádregnum eða miðað við eðlilega lífeyrisskuldbindingu er vissulega ríflega 1 milljarður króna. En með þeirri ágætu ágerðaáætlun sem við höfum lagt fram og þeirri hagræðingarvinnu sem er í gangi, ásamt auðvitað því að við fáum hér inn þær tekjur sem okkur ber, borgarsjóður, að þá held ég að mat Halldórs Halldórsson og borgarfulltrúa á að framtíðin sé nokkuð björt sé bara rétt og ég tek allavega undir það og ég held að við með bara viðvarandi aðhaldi eins og sýnt hefur verið og þar sem að þjónustan er engu síður varin með kjaft og klóm að þá held ég að við getum bara gengið nokkuð sátt inn í næstu misseri. Að loka langar mig aðeins að langar að þakka starfsfólki auðvitað fyrir að sinna þeirri þjónustur sem að borgin stendur að með miklum myndabrag. Ég vil þakka þeim sem að koma að gera þessa ársreiknings og það er auðvitað orðið svo að við erum ekki lengur í átaksvinnu þegar að kemur að gera fjárhagsáætlana. Við erum rétt búin að skila af okkur áætlunin í desember þegar að fyrsta bréfið frá fjármálaskrifstofu fer út á sviðin undirbúning fjárhagsáætlunar og ársins sem sagt þar á eftir. Þannig að en þetta eru vinnubrögð þetta sem að eru miklu betri en voru hér þegar ég kom að þessu fyrst 2010 þar sem að þetta var einhvers konar vertíð, einhvers konar átaksvinna sem var unnin dag og nótt í
Já, það var nú þessi marga vikur reyndar. Núna vinnum við bara dag og sjaldan nótt allt árið að þessu. En þetta er auðvitað mikil vinna og þetta er ferli sem að þarf að vera í sífældri endurskoðun, þarf sífæld að slípa, en ég held að við séum nú að ná ágætis tökum á þessari áallanninger. Ég þakka starfólki fjármálaskrifstofu, sérstaklega fyrir sinn þátt ytri endurskoðum auðvitað. Ég vil sérstaklega þakka endurskoðunar nefnd sem er undir nefnd borgarráðs og gegnir þar hluta af skildum borgarráðs með mikilli fagmennsku. Það hefur verið mikill fengur að því að fá þessa endurskoðunar nefnd frá því að hún tók til starfa. Og ég held að við höfum meðal annars bætt uppgjörsferla eftir ábendingar frá þeim. En síðast en ekki síst þá vil ég þakka borgarbúum fyrir að vera hér, standa bak við okkur og borga náttúrulega útsvarið sitt. Takk fyrir kjala. Björn Blöndal borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá tökum næst til máls borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Það er staðreynd að rekstur borgarna gengur illa og áætlanir ganga ekki upp. Ársreikningur 2015 liggur fyrir og sýnir verri niðurstöðu en áætlanir gerir ráð fyrir. Rekstrarniðurstaða samstæðunar, það er að segja A og B hluta, var 167% undir áætlun. Mikið tapir á aðalsjóði eða sem nemur 18,3 miljörðum þrátt fyrir að útsvar sé í hámarki og tekjur hafa aukist. Borgarbúar hafa ríka ástæðu til þess að hafa áhyggjur. Rekstur borgarsjóðs er ekki sjálfbær, hann stendur ekki undir sér. Í fyrra var það tekjuvandi, en núna er það lífeyrissjóðsskuldbindingarnar sem meiri hluti bendir á. Staðreyndin er hins vegar sú að þetta er rekstravandi. Það stendur ekki steinni við steini í áætlun meiri hlutans og af því ætti borgarbúar að hafa áhyggjur. Rekstraniðurstaða samstæðunar var neikvæð 5 miljarða en áætlun gerir ráð fyrir að hún yrði jákvæð 7,4 miljarða sem var 12,4 miljörðum eða 167% undir áætlun. Afkoma samstæðunar er því 16 miljörðum verri í ár heldur hún var árinu 2014. Ef horft er fram hjá matsbreytingu fjárfestingareigna var afkoma samstæðunar neikvæð 9 miljörða. Það má geta þess að matsbreyting fjárfestingareigna félagsbústaða sem nefn 4,1 miljörði má rekja til hækkunar á gangvirði fasteigna félagsins. Þetta er auðvitað bara bókhaldslegastærð en þetta er enginn að fara að selja eða minnka eignir hjá félagsbústöðum því þar vantar töluvert á eignum. Tekjur borgarinnar duga ekki fyrir útgjöldum þó svo útsvar sé hámarki og skatttekjur hafa verið hærri heldur en áætla var. Skatttekjurna voru yfir áætlun, framlágur jöfnunarsjóðunum voru yfir áætlun, aðra tekjur voru yfir áætlun og annar rekstrakostnaði var undir áætlun og launakostnaði var yfir áætlun. Þeir sem hafa talað hér á undan mér hefur verið tíðrætt lífeyrisskuldbindingarnar og þegar ég óþarfi að ég reki þær eitthvað sérstaklega. Handbært fyrir samstæðunar á 16,2 miljardar í árslok sem er 1,4 miljardar lægra heldur en áætlana gerði ráð fyrir. Skuldir Reykjavíkurborgar hafa aukist, Reykjavíkurborg skuldar nú 300 miljarda og skuldirnar hækkuðu 14 miljarda á milli ára. Skuldir íbúa jukust í Reykjavík og voru 2,46 miljónir árinu 2015 og þess má geta að skuldir á íbúða í Reykjanesbæ
voru eilíti hærri árinu 2015 heldur en í Reykjavík, eins og framkom í fréttablaðinu í gær. Eins og fram hefur komið var ekstra niðurstaða að hluta neikvæð 13,6 milljarða. En áætlunin gerði ráð fyrir að hún yrði neikvæð 600 milljónir. Það sem alvarlegt þessi mikli, þetta mikla tap sem sífellt af aðalsjónum. En hann var í 18,3 milljónum í tapi árinu 2015. Eignasjóðurinn var í 4,4 milljörðum í plús og síðan var ekstra niðurstaða bílastæðarsjóðs í ákvæðum 263 milljónir. Skatttekjur í aðhluta voru yfir áætlun 600 milljónir, aðra tekjur voru 700 milljónum yfir áætlun, en launakostnaðurinn, hann var 1,1 milljarða yfir áætlun. Skatttekjurnar og aðra tekjur duga fyrir þessu hækkunum á launakostnaði. Annar ekstra kostnaður var 1,1 milljarð yfir áætlun. Veltufé frá rekstri í A-hluta var 5,2 milljarðar eða 5,7% af tekjum A-hluta árinu 2015. En svo ítrekkað hefur komið fram og bent er á í ábendingum fjármálaskrifstofu að þá æskilegt að veltufé frá rekstri sé að minnstakosti 9%. Að minnstakosti, það þýðir ekki undir 9%. En borgin var árið 2015 í 5,7%. Það var aðeins hærra heldur en áætlanir gerðu ráð fyrir, en þetta allt of lágt. Það vantar enn 3 milljarða upp á. Það líka athyglisvert að handbært fé í A-hluta lækkaði 2,4 milljarða árinu og ef ekki hefði notið við sölunar á fasteignum Jörundar hefði handbært fé í A-hluta lækkað 3,8 milljarða. Það alveg ljóst, eins og bent á, að reksturinn þarf að skila meiri fjármunum til fjárfestinga ef viðhalda á sama stigi fjárfestinga til lengri tíma eins og gert ráð fyrir í aðgerðaáætlun 2016-2018. Það liggur alveg ljóst fyrir að grunnrekstur borgarinnar ekki sjálfbær, óháð gjaldfæstu lífeyrissjóðsskuldbindinga. Og ef við skoðum aðeins nokkur ár aftur í tímann, að þá var í ársreikningi Reykjavíkurborgar 2013, sem kynntu var rétt fyrir borgarstjórnarkosningarnar 2014, þá var gjaldfæsla lífeyrissjóðsskuldbindinga í alhluta 159 milljónir. Í ársreikningum 2014, þá voru það 3,3 milljarðar eða 1 milljarði yfir áætlun og í ársreikningunum nú 2015 er gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga 14,6 milljarðar eða 12,3 milljarðar yfir áætlun. Þannig að það var ekki einu sinni gert ráð fyrir því að í áætlun væri það sama og raunveruleg kostnaður var eða raunveruleg gjaldfærsla var á árinu 2014. Staða aðalsjóðs mjög alvarleg en hlutverk hans að sjá hefðbundna starfsemi borgarinnar sem lúta þessum hefðbundnu lögbundnu verkefnum og fjármagnað og aðalsjóðurinn fjármagnaður að mestu leyti af skatttekjum. Það mjög alvarleg staðreynd að aðalsjóðurinn skuli vera rekið með svo miklu tapi. Það að segja 18,3 milljarða sem sýnir að meiri hluti ræður ekki við verkefnið og þetta bitnar á grunnþjónustu borgarinnar. Það staðreynd að biðlistar eru langir eftir félagslegu leiguhúsnæði, sérfræði þjónustu skóla og stuðningsþjónustu. Það viðhald og eignum borgarinnar ekki sinnt sem skildi, en það tapi í aðalsjóði bætt upp á hluta með hagnaði úr eignasjóði sem nemur nú í ár 4,4 milljörðum. Borgin hefur verið að spara sér til tjóns í mörg ár. Ef viðhaldi
væri sinnt sem skildi, væri hallinn enn meiri. Tekjur duga ekki fyrir útgjöldum, eins og ég sagði hér áðan, þó útsvar sé í hámerki og tekjur hafa aukist. Áætlan eru sölu og byggingarréttar, gekk hvorki upp árinu 2015, nýja árinu 2014. Það er búið að taka núna kipp í sölu lóða undanfarið. En það þurfi auðvitað að vera einhverja lóðir til sölu. Og minnihlutinn hefur ítrekað bent á það, bæði framsóknarflugvallarvinir og sjálfstæðisflokkur, að það sé nauðsynlegt að hafa lóðir til sölu í Úlfarsárdalnum fyrir fjölbýlishús, meðal annars. Minnihlutinn, bæði sjálfstæðisflokkur og framsóknarflugvallarvinir, hafa ítrekað bent á að borgin þyrfti að ráða sér utanákomandi aðila til aðstoða við hagræðingar í rekstrinum og takast á við hennar vanda. Og það var síðan í lok síðasta árs sem að meiri hlutin ákvað að gera svo og hefur verið ráðin rekstraráðgjafi til versins til þess að takast á við þennan mikla vanda ásamt borgarfulltrúum. Það er ekki alltaf hægt að skýla sér á bak við það að áætlanir standast ekki og því sé tapur að rekstrinu. Það þarf að taka erfiðar ákvarðanir. Launakostnaður er cirka 55% af rekstrakostnaðunum. Við vitum það að starfsmannafjöldi hefur aukist verulega undanfarin ár og síðasta ári fjölgaði starfsmönnum 34. Meiri hlutin verður að skoða það því meiri hlutin sérum rekstur borgarinnar og eins og borgarfulltrú Haldur Haldursson benti á hér áðan. Það er ekki alltaf hægt að benda á hvað minni hlutin gerir, meiri hlutin er nýju manns. Að það hlýtur alltaf að vera í forgangi, velferðamálin, skólamálin og viðhald og eignum borgarinnar. Ef það er ekki til peningur, að það verður að forgangsa það. Og það hlýtur að vera meiri hlutin nú á þessum tímum, þar sem að atvinnuleysi er mjög lágt, skoði það hvort að þetta sé ekki rétti tíminn til þess að fækka starfsfólki borgarinnar. En auðvitað er það meiri hlutin sem á að skoða það og taka ákvörðu. Minni hlutin getur bent á hvað þarf að gera. En ákvörðunarvaldið er hjá meiri hlutunum. Ef einhver tíman hefur verið tækifæri, þá er það núna þar sem atvinnuleysi mælist það lágt. Það er ýmislegt annað hægt að gera. Það er hægt að hagræða ýmsan hátt og hagræðingaaðgerðirnar sem er núna er í gangi frá árið 2016 er í rauninni tvískiptur flatur niðurskurður. Það er ekki eitthvað sem að gengur upp endalaust. Það þarf til dæmis að skoða það, af hverju er betra sameina til dæmis mannréttindaskrifstofu velferðarsvið, sameina stjórnkerfis og lýðræðisráð og mannréttindaráð og svo framvegis. Þetta þarf allt saman að skoða, því molar eru líka brauð. Staða aðalsjóðs er skelfileg, það er töluleg staðreynd. Það er ekki hægt að auka álögur og borgarbúða endalaust, það þarf að hagræða í rekstrinu. Útsvar er í hámarki, gjaldskrár hafa hækkað verulega og nú er komið að borgin að leysa þessi mál. Meiri hlutin þarf að sýna ábyrgð og taka erfiðar ákvarðanir ef að þetta á að takast. Og ég tek undir hjá borgarfulltrúa Haldur Halldórssonar varðandi orkuveitunar að auðvitað þarf að skila til borgarbúa þeim auknu álögum sem að varð vegna reksturs orkuveitunar, þar sem að gjaldskrár voru hækkaðar langt umfram verðlag. Að lokum vil ég þakka starfsfólki borgarinnar og þeim sem komu að gera þessa ásöknings og því sem honum fylgir fyrir. Og ítreka að ef það var að leysa þennan vanda, þá verður að taka erfiðar ákvarðanir.
Þá hefur borgarfulltrú Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrú Sóley Tómasdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, hér erum við í fyrri umræðu ársreikning og hér hafa verið fluttar margar ágætar ræður með kannski svona aðeins ólíkum nálgunum og ólíkum skoðunum á því sem að þessi ársreikningur hefur fram að færa. Ég hef tekið að mér eftir umtalsverðar umræður innan meiri hlutans að fjalla svona aðeins kynjaðar áherslur í þessum ársreikningi. Kemur kannski fólki óvart, en þetta fjall mér í skaut, þetta hlutverk. Og ef að ég nálgast ársreikningin í heildsinni bara, út frá þessum kynjaða sjónarhóli, að þá held ég að við getum verið í grunninn stolt. Þetta er við hluti af feðraveldi og þetta er margt ósanngjarnt sem að fyrir finnst í þessum ársreikningu eins og í samfélaginu öllu. En borgin er í grunninn vel rekin og það er gríðarleg áhersla á að tryggja hér kynjajafnrétti í auknum mæli á öllum sviðum. Það hafa öll svið komið að verkefnum með einum eða öðrum hætti, ekki síst í tengslum með kynjaða fjárhagsáætlunargerð, til þess að reyna að tryggja hérna sanngjarnara samfélag fyrir konur og kalla og fólk af öllum öðrum kynjum, sem og fólk sem að tilheyrir öðrum minnihlutahópum. Lífeyri skuldbendingarnar eru ekki síst til marks um þetta, launahækkanir sem að hafa verið að eiga sér stað á undanförnum árum sem að hafa svo aftur leitt af sér þessar auknu lífeyrisskuldbindingar hafa verið til þess að leiðrétta kynbundin launamun hjá Reykjavíkurborg og þó að við höfum kannski ekki konkrétt nýjar niðurstöður kynbundin launamun að þá bind ég vonir við að mælingar á kynbundin launamun frá því í október 2015 komi til með að verða jákvæðar. Að því sögðu vil ég þó ítrekka að ég vil að kynbundin launamunur sé til staðar á meðan kynbundin misrétti ríkir í samfélaginu. Kynbundin launamunur er sennilega besti mælikvarðin á það misrétti sem að ríkir á öðrum sviðum og við getum og munum aldrei geta útrýmt kynbundin launamun ef við útrýmum ekki öðru kynbundin misrétti og borðum við ofbeldi og staðalmyndir og misjöfn og ólík tækifæri kynjana. Það sem að kemur fram í þessum ársreikningi kemur ekki síst fram í lykiltölum mannauðs. Þar sem að við sjáum að uppsögn á akstursamningum hefur haft talsverð áhrif. Bæði hefur þar verið umtalsverð hagræðing. Það hefur komið í ljós og var lagt fram í borgarráði á síðasta fimmtudag svar við fyrirspurnum þetta. Það sem að kemur í ljós að allt í allt virðumst við hafa náð að hagræða 131 milljón og þar inn í eru tekin aukin útgjöld vegna leigubílakostnaðar, strætó og bílastæðakorta og annara mótvægisaðgerða. Þannig að það er mjög jákvætt. Ef við skoðum hvaða áhrif þessi uppsögn hefur haft, að þá virðist að vera að karlar séu að fá núna 58% af akstursgreiðslum ársins 2014 en konur eru að fá 69% af akstursgreiðslum 2014. Munurinn er minni hjá konum heldur en hjá köllum og það bendir til þess að þetta hafi haft áhrif á kynbundin launamun en það er kynbundin launamunur hjá Reykjavíkurborg hann kemur fyrst og fremst fram í akstursgreiðslum og yfirvinnugreiðslum. Uppsögn akstursgreiðslana þó að það hafi auðvitað verið umdeild aðgerð og var svo sem ekki umdeild í pólitíkinni, það stóðu allir flokkar saman að þessari ákvörðun en við vitum það að hún olli talsverðum titringi á sviðunum og fólk náttúrulega þetta breytti aðstæðum hjá mörgum en enga síður stend ég föst á því að þetta hafi verið óumflýjanleg sanngirnis aðgerð. Í framhaldinu verðum við auðvitað að skoða, við verðum að greina það betur hvort að þetta hafi haft tilhlýðileg áhrif á launamenn kynjana og svo hvort að við tökum upp betri útfærslu og kannski fleiri á ýmsum tegundum á samgöngustyrkjum. Ég ætla ekki að fara yfir
áhrifin á hverju og einu sviði fyrir sig, það kemur ágætlega fram hérna í skýrslu fjármálaskrifstofu lykiltölur mannauðs. En það virðist vera alveg ljóst að sem sagt, við höfum sparað borginni 1006 ekna kílómetra með þessari aðgerð og það hefur náttúrulega ekki bara áhrif á kostnaðin vegna þessara eknu kílómetra sem við erum að greiða til starfsfólks, heldur hefur þetta líka áhrif á viðhald gatna og þau umhverfislegu áhrif sem að aksturinn hefur. Þannig að allt í allt held ég að hérna, áhrif þessarar aðgerðar hafi verið góð. Við þurfum að halda áfram að mæla þetta en það er ekkert sem bendir þess að þetta hafi verið röng aðgerð. Yfirvinnan, hún hefur ekki minkað sem neinu nemur í rauninni en mér sýnist þó að hún hafi minkað meira hjá körlum heldur en hjá konum og þar með getum við áætlað að við getum dregið þá ályktun að mögulega sé kynbundinn launamunur í gegnum yfirvinnugreiðslur að minka. Þetta hefur líka eftir að sjá betur í hérna úttektinni sem að nú held ég að sé farin í gang og auðvitað munum við fylgjast með þessu og halda áfram. Hver veit nema við þurfum að taka þessa fastlauna samninga með sama hætti til endurskoðunar eins og við gerðum með akstursamningana og að það verði bara greitt fyrir unna og mælda yfirvinnu eins og við gerum með aksturinn. Ég er ekki að segja að það, svo ákvörðin hafi verið tekin en þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða. Á sama tíma þurfum við að halda áfram að skoða möguleika á viðbótargreiðslum einhvers konar hæfnislaunum eða viðbótarlaunum en þær tillögur sem að þegar hafa komið fram í þeim efnum hafa verið að mati okkar sem að höfum verið í eins konar rýnihópi á þeim tillögum of huglægar til þess að við höfum getað samþykkt þær. Það hafa verið of margir huglægir þættir sem að hafa reynt of mikið á uppeldi kynjakerfisins á okkur öllum til þess að við getum treyst því að viðbótargreiðslur eða viðbótarkerfi launakerfi yrði ókynjað. Við verðum að reyna að komast að einhverju niðurstöðu, reyna að finna einhverja leið sem er það hlutlæg að við getum treyst því að framlag karla verði ekki meira metið heldur en framlag kvenna, en það er þannig sem við erum öll alin upp og það er það sem er í rauninni grunnurinn að kynjakerfinu og kynbundnum mismunni, bæði í launum og í tækifærum á vinnumarkaði að hérna og við verðum að reyna að komast hjá þessu svona huglega mati. Sem sé, við höfum verið að grípa til markvissra aðgerða til þess að stuðla að auknu kynjajafnrétti meðal starfsfólksborgarinnar. Við höfum gert það með þessum hérna, akstursgreiðslum og uppsögna á akstursamningum og við höfum gert það með því að reyna að rýna betur í yfirvinnuna, betur má ef duga skal og þá er nú gaman að segja frá því að mannréttindaráð hefur skipað sérstakan stýrihóp til þess að fylgjast með þeim aðgerðum sem að hafa þegar verið samþykktar. Sá stýrihópur verður undir formennsku Magnúsar Más Guðmundssonar, borgarfulltrúa, og ég vissum að hann mun taka skörulega á þessu. Kannski hefur verið aðeins skortur á eftirfylgni með þessum aðgerðum sem að við höfum þegar samþykkt, en það verður ekki lengi. Við munum núna taka á honum stór okkar og klára þetta verk. Ég veit að fólki finnst ég neikvæð og leiðinleg, ekki bara þessu sviði heldur kannski mörgum öðrum, en þegar kemur á kynbundnum launamun, og þá vil ég ítreka það sem ég hef sagt, að kynbundnum launamunur er góður mælikvarði á misrétti í samfélaginu og við eigum að nota hann og hann á að vera til staðar meðan það er misrétti á öllum sviðum og hann verður til staðar meðan það er misrétti á öðrum sviðum. Það er sjálfsagt og eðlilegt að gleðjast yfir því sem vel er gert og gleðjast yfir árangri á þessu sviði, en á meðan það er kynbundnum launamunur, alveg sama þó hann sé minni heldur en hann var í fyrra, þá ætla ég ekki að gleðjast. Það geta aðrir síðan það, ég ætla að gleðjast þegar við höfum útrýmt kynbundnum launamun. Þá höfum við líka útrýmt kynbundnum misrétti á öðrum sviði. Og ég er alveg viss um að okkur mun takast það eitthvað með þetta, vonandi á meðan ég lifi. Nú, að þessu sögðu, hafandi farið yfir lykiltölur mannauðs, auðvitað get ég farið líka yfir það að og tekið svona aðeins minna kynjaða sína á þetta, að sko, þær ræður sem hér hafa verið haldnar, þar sem að það er tíundað hversu mikið borgarkerfið hefur bólgnað út og hversu ótrúlegur fjöldi starfsfólks hefur verið ráðin inn á tímum hagræðingar, að það eru þetta ekkert
Það er ekkert mjög mikið að marka slíkar ræður og þær hafa kannski farið aðeins yfir strikið en það kemur í ljós að, sko fjölda stöðugilda hjá A-hluta jókst 34 allt í allt. Þetta er engir, þetta er engar stórkostlegar tölur og þær ef að lesnar eru greinargerðir með hérna þessum yfirliti yfir sviðina þá eru það mjög lógiskar skýringar á allir þeirri fjölgun sem hefur verið á sér stað og það fækkun á mörgum sviðum. Þannig að það að halda því fram að hér sé kerfið eitthvað að belgjast út að ósekju, það beinlínis rangt. Aftur að þessu kynja, það miklu skemmtlara. Kynjuð fjárhags og starfsáætlun er eitthvað sem við höfum verið að reyna að innleiða hér frá árinu 2011. Kynjuð fjárhags og starfsáætlun var eitthvað sem að fólk hlóað árið 2006 og sennilega 7 og jafnvel 8 hefur svona, fólk fór svona aðeins að öðlast skilninga þessu upp úr því og árið 2011 var samþykkt að hefja hér innleiðingu á kynjari starfs- og fjárhagsáætlun að gerð fyrir Reykjavík og borg. Í upphafi var, fyrsta árið var bara farið í svona smá fræðslu og verið að svona skoða fyrirkomulag, settur að lagina stýrihópur og reyndað svona einhvern veginn undirbúa jarðveginn fyrir þetta verkefni. Það var strax í upphafi ljóst að þetta ekki gert á einu bretti á einu ári eða á einhverjum afmörkuðum tíma. Þetta væri langtíma verkefni sem að gengi í rauninni ekki út á það að fara í eitthvað átak, heldur að breyta hugarfari og vinnubrögðum til langstíma og langsframa. Annar fasin í þessu verkefni var svo að fara í tilraunaverkefni á öllum sviðum þar sem að voru skoðuð einhver svona afmörku verkefni eða afmarkaðir þættir starfseminar og greint hvernig þessi starfsemi eða þessi þjónusta, tiltekin þjónusta eða starfsemi var að nýtast köllum og konum og hvort að fjármagnum væri skipt með sanngjörnum hætti. Þar á eftir var svo farið í að greina kannski aðeins stærri verkefni, helstu þjónustu þætti. Og núna, þegar við erum komin í loka fasa innleiðingarinnar, að þá er sviðum gert að greina út frá kynjari fjárhagsáætlunar gerð öll ný verkefni og þess mun ekki verða langs að bíða að öll fjárhagsáætlun sviðana verði kyngreind og þá með tilliti til þess hvernig þjónustan og hvernig fjármagnið nýtist köllum á konum og öðrum minnihluta hópum að sjálfsögðu. Þetta er eitt af þeim verkefnum sem ég hvað stoltust af og ég held að við getum öll verið mjög stolt af því að hafa innleitt þetta verkefni og vera það langt komin sem raun ber vitni. Við höfum, og það kemur fram hérna í skýrslunni, að við höfum ekki bara verið að gera þetta vel hérna innanlands, heldur hefur þetta verkefni vakið athygli erlendis líka og við mögum vera mjög stolt af því. Þetta er eitt af því sem að gera það verkum að Reykjavík og Ísland trónir á toppi jafnréttislista heimsins. Það hversu framsækin við erum í því að reyna að stuðla að jafnrétti á öllum sviðum og að fjármál er ekkit undanskil en jafnrétti snýst ekkit bara það að við einhvern veginn skiptum hausum og milli okkar heldur líka fjármunum. Engu að síður held ég að þetta eins og allt annað, öll önnur starfsemi borgarinnar, eigi að vera í stöðugri endurskoðun og það er hætt á því þegar eitthvað nýtt er tekið upp og þegar eitthvað nýtt er innleitt að við festumst og verðum of stolt af því sem við erum að gera til þess að vera tilbúin til þess að vera gagnrýnin á innleiðingartímanum. Ég held að í núna á næstunni á þessum loka fasa innleiðingarferlisins að þá eigum við að leifa okkur og jafnvel bara fara í það fljótlega að vera með einhvers konar rýni á því sem að vel hefur verið gert og því sem að betur mætti fara í þessari starfsemi. Hvort að við þurfum með einhverjum hætti að breyta einhverju, hvernig aðrar þjóðir og önnur lönd hafa verið að gera og hvort að einhverja breytingar hafa verið gerðar á þessum innleiðingarfasa sem að virðist vera orðin svona nokkuð staðlaður hjá þeim sem að hafa tekið þetta upp. Kannski eftir að efna til samstarfs með ríkinu sem að hefur líka verið staðið sér vel að, hérna, að skoða það hvort að það sé eitthvað í þessu ferli öllu saman sem við ættum að gera með öðrum hætti. Hvort að við séum að fá alla starfsmenn nægilega vel með þetta, hvort að við séum að fara nægilega djúft ofan í kynjaðar hérna úttektir. Ég hef sjálf haft áhyggjur af því að einstök verkefni hafi kannski ekki farið alveg nægilega djúft, við höfum verið upptekin af kannski svona tölfræðinni en ekki aðstæðunum í kringum tölfræðina og hérna gætum þurft að greina þetta betur og kannski fá betri aðstoð eða ráðgjöf þegar að kemur að þessu. Ég hef líka áhyggjur af því að þetta sé eitthvað sem að einstaka starfsmönnum
jafnvel stjórnendum þykir ógnvekjandi eða of mikið að þetta sé bæði viðbótar álag á starfsemiðinn og sviðunum og líka eitthvað sem að fólk er kannski ekkit sérstaklega þjálfað í og á kannski ekkit að þurfa að vera sérstaklega þjálfað í til þess að geta tekið stað við þetta. Kannski þurfum við að styrkja betur fólkið út á sviðunum sem er ætlað að vinna þessa vinnu með einhverjum hætti. En ég held að við erum að vera opin fyrir því að skoða það hvernig við erum að gera þetta, hvort við getum gert þetta betur eða öðruvísi til þess að þetta gagnist betur. Enga síður hef ég gríðarlega trú á því að þetta skili okkur ekki bara sanngjarnara samfélagi heldur líka betri efnahagsstjórn og það hefur sýnt sig að þar sem að þetta hefur verið innleitt og þau verkefni sem hafa verið gerð með þessum hætti þau hafa nýtt fjármunni betur heldur en verkefni sem hafa verið keyrð í gegn án þess að fjölbreytileikinn sé skoðaður og það er mjög mikilvægt. Það snýst ekki bara einhvert svona gæluverkefni einstakra feminista, heldur snýst þetta að við séum öll saman í þessu samfélagi og peningarnir þurfa að nýtast okkur öllum sem allra best. Nú, ég ætla svo sem ekki að hafa neitt mikið fleiri orð þetta allt saman. Ég held að ég sem að tala hér hérna, það sem að mér var útlutað. Þá bara komið að því að þakka þeim sem að komið hafa gerð þessa ársreiknings sem að hafa að vanda staðið sig mjög vel. Þakka borgarfulltrúum fyrir að reka með mér þessa borg. Við höfum staðið okkur ágætlega í því öll sem eitt, hvort sem við tilherum meiri að minnuhluta. Og held að við munum gera það áfram. Auðvitað ýmsir utanumkomandi þættir og ýmislegt sem að betur má fara og auðvitað eigum við stöðugt að vera að endurskoða þetta eins og kynniðu fjárhagsáætlunina og allt annað sem við erum að fást við. Við þurfum að takast á við heilmörg verkefni og ekki síst þau kynniðu í starfseminni í framhaldinu. Ég held að því verkefni verði seint lokið, en þó kannski. Og við svo bara taka undir með Birni Blöndal að það er hérna Birni Blöndal borgarfulltrúa, að það er fullt tilefni til þess að þakka borgarbúum fyrir að reka þessa borg af því að það erum við náttúrulega að gera öll í sameiningu. Þó að við séum hér kjörinn til þess að taka ákvarðanir það hvernig við útlutum og nýtum þá sameiginlegu sjóði sem að við eigum öll saman, að þá eru það þetta borgarbúar sem að eiga þetta og vinna þau verkefni og nýta þá þjónustu sem í boði og það höfum við öll gert held ég með eins svona átakalausum og skynsum hætti og hugsast fyrir. Takk fyrir mig. Það borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur á mælendaskrá. Forseti og borgarstjórn. Það ógætt að fá að reka hér lestina af því að þá hendur að geta vísað hreinlega í margt af því sem sagt hefur verið áður en það hefur hér verið ágætis yfirlit yfir helstu þætti sem varða ársreikning. En þó er nú ýmsir við að bæta, kannski út frá eigin brjósti. Ég hef auðvitað eins og aðrir verið að rýna þessi gögn sem eru ítarleg og vil byrja á því að þakka fyrir þessa góðu vinnu sem að hefur verið unnin með þetta og mér finnst þó ég hafi nú ekki verið hérna lengi þá nú komið nákið smá reynsla á það og mér finnst framsetning og fara smá saman batnandi og var þó góð fyrir þegar ég byrjaði á upplýsingum og það verður sífellt auðveldar að glöggva sig á helstu atriðum. Það hjálpaði mjög til. En það sem að ég fannst gagnast mér best til þess að reyna að ná utan hvað er í gangi, það er að skoða einfallega rekstur málaflokka og þá sérstaklega hvernig þeir standast fjárhagsáætlun. Mér finnst að segja að töluverða sögum. Og út frá því þá sést að þeir eru allir þannig hvort undir áætlun eða í tveimur tilfellum aðeins fyrir, yfir. Þeir sem eru yfir eru skóla- og frístundasvið sem að er 1% yfir áætlun. Einhverjum svo skipulasvið er 5% yfir áætlun. En síðan er til dæmis miðlag stjórnsýsla sem að
tekur nú samkvæmt okkar brunum, hitta nú þungan af hagræðingar aðgerðunum, hún er 4% undir áætlun og þetta er auðvitað áætlun sem að gera ráð fyrir hagræðingu og það hvernig resturinn stenst áætlun gefur glögga mynd af því hvernig tekst til við innleiðingu á því og það kannski meira við hæfi að bóra sig meira á enn í smáatriði í annari umræðu en í umhverju svo skipulagsviði er það sem að fyrir fram úr áætlun, það er gamall kunningi sem að er vetrarþjónustu og viðhald gatna sem að virðist aldrei standast áætlun almennilega. Í skóla fyrir stundasviði þá eru það ýmsir þættir, kannski er við að rekja það til stakra þátta. Þarna er ýmis rekstakostnaður sem að bendi til þess að hagræðingakröfan hefur annaðhvort verið of brött eða þá að það hefur ekki gengið alveg nógu vel að innleiða hana eða jafnvel hvort tveggja. Þannig lítur það út og það sem að er hins vegar vel yfir, það er sammíðilegu kostnaðurinn og langstærsti þátturinn þar eru margum ræddar lífeyris skuldbindingar. Og áfram hefur að sjálfsögðu eins og hér hefur verið rakið unnið að hagræðingu á öllum síðum og maður finnur það mjög vel, ekki síst á embættismönnum að þau virðast vera mjög upptekin, mikið á hagræðingarfundum og þetta tekur á, en skilaði sér strax árið 2015 þó að það sé rétt og ekki hægt að setja út á að mér sýnist greiningu borgarfulltrúans Halldórs Halldórssonar á hvernig resturinn kemur út af frádregnum skuldbindingunum. Þá má telja það til tekna og ég held að það sé alveg sanngjarnt að hallinn er minni en árið áður. Þannig að þetta er í rétta átt. Hið margum rædda veltu frá rekstri sem að er vissulega mjög mikilvæg starf og gefur mjög glögga mynd á því hvert reksturinn er að stefna og hversu sjálfbær hann er, það fer upp á við. Og ég held að við munum sjá það en skýrar fyrir fáum bæði ársheildarreikning fyrir þennan þetta ár og síðar hvernig árið í heild kemur út, í hvað átt við erum að fara. Það er sennilegast rétt að tekjur vera hærri, útsvar virðist stefna í að vera að skila sér, það var undir spám síðast, kom mörgum á óvart að það var ekki alveg að skila sér í samræmi við, til dæmis aukin launaútgjöld hjá okkur, þannig að það virðist vera jafnast. En það þýðir að sjálfsögðu ekki að það sé ykkur ástæði til að slaka á þegar kemur að því að náutunum útgjöldin. Það er að sjálfsögðu hárrétt. Og það stendur ekki til að þó við sjáum kannski fram á aukna tekjur að við gefum einhvern slaka þar þegar við erum byrjuð annan borð á rýningu sem að er náttúrulega nauðsynlegt að gera reglulega á rekstrinum heilt yfir og hér hefur verið nefndur rekstraráðgjafi sem að vinnur nú líka fyrir B-hluta fyrirtækin okkar. Ég hef fengið smá innsýn í hvað hann er að gera fyrir Sorpu sem stjórnarmaður þar. Að þetta verður ekki slegið slöku við þar og við munum sjá hvaða áhrif það hefur síðan í uppgjöri. Og það jákvæða við alla svona rýningu er að það er hægt að líta á þetta sem tækifæri og þetta gefur tilefni til þess að fólk sem er kannski sitt í hverju horni mismandi sviðum kemur saman og fer að bera saman bækur og kannski ná utan hlutina. Sjá hvar er sóun og tvítverning, kannski, já, gefur þetta líka tilefni til lengri tíma stefnumótunar hvernig má forðast vandamál sem að hafa verið viðlúðandi í framtíðinni. En annað sem að ég hef, mér fannst gagnast mér þó að ég hafi nú ekki gefið mér
mjög mikinn tíma í það að vera að skoða aðeins ársreikninga annara sveitarfélaga, sérstaklega hér í nágrenninu. Og samanburðurinn kannski flókin vegna mismunandi forma á því hvernig til dæmis lífeyri skuldbindingar eru færðar en mér sýnist og það er tekið fram í ársreikningunum að þau séu að mörgu leyti að glíma við það sama og við hér. Enda er þetta svipaður rekstur, svipaður hlutir, sama rekstrarform og sömu skyldur. Það eru launahækkanir sem hefur þungt og setja marga í halla eða það er verið að slefa rétt yfir núlið. Þannig lítur það ár út og þess vegna eru þetta mjög ánægjulegt og tek undir það að nú hefur verið að taka fastari tökum rekstur sveitarfélaga stigsins í samskiptum við ríkið með nýrri löggjöf sem að ég bind miklar vonir við og verður spennandi að sjá hverju skilar bæði í meiri aga og kannski meiri sanngirni. Sveitarfélög hafa staðið saman í því og nú þegar skila ákjáttum árangri hlutir að þókast í rétt átt til dæmis í málefnum fatlaðsfólks og tónlistaskólum og þetta er bara eitthvað sem að við þurfum að huga að í sameiningu án þess að náttúrulega auðvitað að horfa framhjá ábyrð á rekstri hjá hverjum og einum. Þar sem að ég og þar á sem að ég myndi fórmennsku hefur verið að gera sem að varðar þetta er nú sitt hvað. Við hefum til dæmis tekið inn til meðferðar skýrslu sem að var nú til umræði í fyrra þjónustuveitingu borgarinnar, þar sem að er bent á mörg útbóta tækifæri og ein aðgerð sem að við höfum farið út frá því eftir yfirlegu er að leggja til stofnun rafræns þjónustuvers sem er þá sérstök rekstrar reyning sem að heldur utanum rafræna þjónustu á einum stað og ber ábyrgð á henni og getur farið í það að samræma þetta og þetta er í anda þess sem að hefur verið gert víða erlendis eftir því sem ég hef kynnt mér og með góðum árangri að það sem að hefur virkað er að einfaldlega gera ábyrgðakeðjuna skýra og búa til sérstaka einingu sem að hefur þetta hendi sér. Þetta mun vera hýst hjá skrifstofu þjónustu og reksturs undir þjónustu Óskars Þans Sandholts sem að mér finnst það mjög skýra sína á þessa hluti og treysti vel til að leiða það. Þetta er núna í rýningu hjá fjármálaskrifstofu og ég vonast til þess að þarna verði horft aldrei til þess hvert hagræðið að þessi til lengri tíma er af því að það er náttúrulega mjög mikilvægt í allir svona áætlun að gerða að finna leiðir til þess að sýna fram á það bara svart á hvítu að smá fjárfesting í einu getur hagræðið að skila sér mjög vel til lengri tíma í hagræði og hagsbótum fyrir notendur þjónustu. Við höfum ráð líka að stofnað stýrihópum þjónustustefnu. Það er bent á það í þessari skýrslu að heildar sín á þjónustuveitinguna og heildstæðar þjónustustefnu hefur skort. Og þarna verður náttúrulega sérstök ástæða á rafræna þjónustu. Að fyrir mynd til dæmis ríkisskattstjóra og annara hjá ríkinu og líka fyrirtækjum sem að hafa gert þetta með mjög góðum hætti. Og hér á nú nefnt enn og aftur og réttilega gamla tillagan svona nótur á netið eða opið bókhald eða rafræna gagnagátt. Það hefur verið fylgt eftir í mínu ráði og fjármálaskrifstofa fengið til að gera planum þetta sem að hefur farið alla leið til samþykktar hér í borgarstjórn. En það hefur verið einhvern dráttur að því að þetta skilir sér í
sýnilegum aðgerðum. Við fengum síðast inn 21. mars á fundi stjórnskipunar- og lýðræðisráðs minnisblað frá fjármálaskrifstofu stöðu málsins, það sem að forsagan er rakin og bent á það að það hafi gengið illa að ráða verkefnisstjóra, en þetta hangi líka á vinnu við gögnum kerfi stjórnenda upplýsingar og fjármála upplýsingar. Og þetta er náttúrulega nokkuð sem við munum halda áfram að fylgjast með og vonast til þess að öll þessi vinna, það sem að er mikil samleg við hagræðingu og útskiptingu á kerfum og öðru, muni síðan skila sér fyrir að síðar, vonandi fyrir, í hlutum sem að eru nýtilegir og skila sér í hagræði fyrir okkur. Annað er náttúrulega fundarkerfi sem að hefur verið í smíðum alllengi og er alltaf handan við hornið, en þegar það kemur í gagnið, ég veit ekki betur en að það sé verið að vinna í hörðum höndum. Ég held nú að hagræðingarvinnan hægi kannski mögulega á svona umbóta þáttum. Þegar það kemur í gagnið þá verður það held ég bylting fyrir okkur að geta einfaldlega hlekkjað á fundagögn og sent hingað að þangað og haft skýrt yfir lítið yfir það sem er að gerast. Það eru þetta mjög mikilvægt og ég held að fólk vanmeti stundum mjög hagræði sem að er af slíku í öllu kerfinu. Þannig að það er svolítið mantran hjá mér að halda áfram að vonast eftir hinu besta í þessu og ýta eftir því og við veit að fagna þegar aðrir taka þátt í því að benda þessa hluti og ýta eftir þeim og vera óþolmóðir. En ég ætla þá að segja þetta gott í bili og ég ætla að þakka fyrir ræður og aftur fyrir þá vinnur sem hér er að baki og við sjáumst það aftur að viku. Takk. Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Þá er umræðu lokið og lagt til að ársreikningi verði vísað til síðari umræðu. Það væri gott að fá svolítið á fólki hér í salinn. Í salinn, þá göngum við til atkvæða að vísa ársreikningi til hérna seinni umræðu, þessu samþykkja þakkjumerki. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá tökum við næst fyrir hér.